Dangdut. Wah, hana meu'ah. Meunyoe hana mampu meu'ah lôn bayeue, tapi desya lôn peumeu'ah, kaméng bah lôn bayeue. Abéh bak aneuk-aneuk ka peuplueng pakiban cara kacau. Aneuk ih, tacok mak ih, teutok ju aneuk ih, peue susah dah bang. Weh lam moto Avanza nyan. 11 boh habéh kacau. Nyan pi kureueng bang. Na kuteumé sampôh ata awak alèh boh tu. Kupeugeunap. Ho kaméng, kupeubloe bang. Karak dah péng bang. Padit kamoe péng nyan? 15 juta bang, peubloe murah aju 15 juta. Bayeue péng lôn na 15 juta. Kubayeue bang, peumeu'ah desya lôn. Lheueh ka bayeue baru kupeumeu'ah. Jeuet bang lôn bayeue, insya Allah lôn bayeue. Tapi nyoe ka lôn meungakui bak bang. Nyoe bang peumeu'ah desya lôn. Utang lôn bak bang 15 juta. Hana sigoe biôh-biôh teutap lôn bayeue. Nyoe keuwajiban dan tanggong jaweueb lôn. Insya Allah lôn bayeue. Nyoe bang meunyoe tatem lagèe nyoe bang tameuakui. Maté tanyoe gohlom seumpat tabayeue. Dangdut. Dangdut. Wah, hana meu'ah. Meunyoe hana mampu meu'ah lôn bayeue, tapi desya lôn peumeu'ah, kaméng bah lôn bayeue. Abéh bak aneuk-aneuk ka peuplueng pakiban cara kacau. Aneuk ih, tacok mak ih, teutok ju aneuk ih, peue susah dah bang. Weh lam moto Avanza nyan. 11 boh habéh kacau. Nyan pi kureueng bang. Na kuteumé sampôh ata awak alèh boh tu. Kupeugeunap. Ho kaméng, kupeubloe bang. Karak dah péng bang. Padit kamoe péng nyan? 15 juta bang, peubloe murah aju 15 juta. Bayeue péng lôn na 15 juta. Kubayeue bang, peumeu'ah desya lôn. Lheueh ka bayeue baru kupeumeu'ah. Jeuet bang lôn bayeue, insya Allah lôn bayeue. Tapi nyoe ka lôn meungakui bak bang. Nyoe bang peumeu'ah desya lôn. Utang lôn bak bang 15 juta. Hana sigoe biôh-biôh teutap lôn bayeue. Nyoe keuwajiban dan tanggong jaweueb lôn. Insya Allah lôn bayeue. Nyoe bang meunyoe tatem lagèe nyoe bang tameuakui. Maté tanyoe gohlom seumpat tabayeue. Dangdut. Geutanyoe umat mengatakan Nabi itu bersalah. Sabab pakon? Meunoe. Nabi Adam nyoe salah ibu jeuet keu rahmat bagi geutanyoe umat. Na meunan jih, ya? Sidroe nabi meunyoe geupeusilap oleh Allah jeuet keu rahmat bagi geutanyoe umat. Meunan. Beda ngon tanyoe silap. Meunyoe tanyoe silap jeuet keu laknat gob. Silap tacok kaméng gob, makon ka hanco gob. Silap cit. Tapi Nabi, kesilapan seorang rasul itu menjadi nikmat dan rahmat bagi kita umat. Atau contoh, kesilapan Nabi Adam alaihissalam. Kalau tak silap Nabi Adam, kalau tak lupa Nabi Adam memakan buah khuldi itu buah larangan daripada Allah, meunyoe hana tuwoe, han geupeutron Nabi Adam keunoe u bumoe, na tanyoe malam nyoe? Pat lahé bak aneuk batée? Hana. Karena silap tuwoe Nabi Adam bahwa khuldi itu buah larangan daripada Allah. Nabi Adam memakan beserta Siti Hawa. Turun beliau yang mulia nyoe keunoe u bumoe sehingga na geutanyoe manusia untuk mengabdi kepada Sang Pencipta geutanyoe. Oke nya. Dah ya. Jadi ka mandum geutanyoe na silap dan salah. Namun, sebaik-baik orang yang bersalah itu ialah orang yang mau bertobat daripada dosa dan kesalahan yang dia lakukan. Nabi mengatakan demikian, "Kullu bani Adam khatta'un, wa khairu khatta'ina at-tawwabun." Setiap anak cucu Adam itu mempunyai dosa. Yang sebaik-baik mereka yang berdosa, yaitu orang yang mau bertobat kepada Allah dari dosa dan kesalahan yang pernah mereka lakukan. Hana berlarut-larut dalam desya, na taubat, nanti tapeugah biu masalahnya. Kok jih hana sabe-sabe ju meudesya, sigoe-goe na taubat, na teuingat keu nuraka, na, nyoe ka mulai, ka mulai teubiet bahasa idéh. Nyoe ka mulai. Na teuingat keu nuraka, na teuingat jih keu desya. Sigoe-goe mo, walaupun singoh diulang lom. Kan? Nyoe lé tamupake ngon lakoe tanyoe meunyeusai jih tanyoe. Lé tamupake, mupake, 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 plueng lakoe tanyoe, tanyoe kadang taduek, meunyeusai tanyoe. Ampôn desya lôn ya Allah, ampôn desya lôn ya Allah, ampôn desya lôn ya Allah. Minggu keu woe, mupake cit lom. Tobat lé, mupake lé, tobat lé, mupake lé. Nyan kiban tunggu, cit ka meunan tanyoe. Aduh, peugah cit ka lagèe nyan laju. Pokok na teuingat keu desya ilèe. Makon tobat nasuha nyang teungku, dak kon tobat nasuha ka teuingat ilèe. Dang-dang na tobat nasuha. Meunan. Dah ya? Jadi, tanyoe nyoe ibu mempunyai silap dan kesalahan. Na dosa geutanyoe nyoe dua. Hablum minan nas dan hablum minallah. Hablum minan nas, hablum minallah. Desya yang berhubungan tanyoe ngon manusia sesama makhluk Allah, dan desya yang berhubungan di antara seorang abdun dengan rabbunnya, sidroe makhluk dengan khaliknya. Desya ngon manusia, maka selayaknya kita, bang, menutup rasa malu untuk meminta maaf kepada saudara-saudara kita yang pernah kita zalimi. Nyoe suasana Aidil Fitri. Suasana Aidil Fitri, tempat di mana geutanyoe tapeubuet acara halal bihalal, meminta halal peue yang pernah geutanyoe lakukan, maksiat atau dosa atau kezaliman terhadap saudara kita sendiri. Lakée meu'ah, lakée meu'ah. Malée teungku, hana peue malée, lakée meu'ah. Sampai Nabi tanyoe geupeuingat Uqabah, "Ya Uqabah," "Na lôn tuan, ya Rasulullah." "Maukah kuajarkan engkau beberapa amalan? Bila mau kau melakukannya, maka amalan itu akan dinilai lebih di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meunyoe amal yang laén 100 pahalanya, maka amal ini 1000 Allah berikan untukmu. Kalau amal lain 1000 pahalanya, maka ini 10.000 yang Allah gantikan untukmu." "Lôn tem, ya Rasulullah." Kheun lé. Pertama kheun lé Nabi, "Sil man qata'ak." Sambunglah tali silaturahmi dengan orang yang memutuskannya denganmu. Na syedara tanyoe ibu bapak hana galak keu tanyoe, peuputoh lé syedara tanyoe umpama jih. Tanyoe nyang jak lakée meu'ah. Salah gobnyan, tapi tanyoe nyang jak lakée meu'ah. Ini memang mudah kita ucapkan, tapi sulit kita aplikasikan dalam kehidupan kita sehari-hari. Payah mak. Cuman paksa. Bang tanyoe han meusyedara ngon tanyoe, tanyoe adék jak bak bang tanyoe. Adék tanyoe bang mupake ngon tanyoe, salah adék, tanyoe abang nyang jak bak adék tanyoe. Nyoe masalah jih kon masalah umu tuha ngon muda. Kon masalah desya ngon kon meudesya, tapi siapa yang mau mengalah dan mau bersabar, kemudian mau meminta maaf ketika itu, maka pahalanya lebih di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak dan tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, memutuskan tali silaturahmi, nyoe perbuatan yang sangat keji sebenarnya. 2 bulan sudah kita melakukan pesta demokrasi. Padit ramé bagi tanyoe bang nyang putôh taloe persaudaraan. Betapa banyak tanyoe nyoe meucungom-cungom buet hana-hana mangat. Nyoe sebab pesta pangkat dan jabatan. Ngon sebab nyoe tamupake sabe-sabe tanyoe. Nyoe donya ka akhé, bang. Akai bulan tuan ban bandum. Suatu ketika, nyoe saboh riwayat, Fir'aun itu kedatangan tamu istimewa ke rumahnya. Bestie. Bestie Fir'aun trok u rumoh Fir'aun. Soe bestie Fir'aun? Iblis. Nyan Iblis ngon Fir'aun na sitaboh bantai éh dua. Meunyoe na piôh rukok pancong dua. Bestie. Fir'aun teungoh santai. Trok Iblis. Geutok pintoe, hana jok saleuem. Iblis, di dalam pih Fir'aun, padahai jok saleuem. Soe dua? Kheun lé Fir'aun. Hana iseuôt Iblis, iseungab. Soe dua? Fir'aun nyan lé bu rayeuk suwi, raya suwi, bingkeng. Makanya bingkeng-bingkeng jinoe nyang keunyai sidroe. Hana iseuôt Iblis. Ibeudôh Fir'aun watée nyan. Sira dibuka pintoe, keuneuk hambu sigoe ju. Beumeusigoe ju. Nyoe kon poyang-poyang tuha nyoe. Lheueh geutok pintoe hana peugah soe. Meunan lé beudôh buka pintoe keuneuk tapi sigoe lé Fir'aun. Ban ikalon lé Fir'aun Iblis. Meuteun lapah Fir'aun. Oh, kah, Bli. Kheun lé Iblis. Pakon cit hana kaseuôt ateueh geutanyoe soe? Iseuôt lé Iblis. Peue cit kapeugah kah Tuhan lé, meukée likot pintoe hana kateupeue. Tuhan nyan Fir'aun jiteupeue peue nyang na lam bumoe, peue nyang na lam langét. Peue nyang na lam alam, peue nyang na di luwa alam. Allah tahu satu binatang yang hitam terdapat di atas batu hitam dan batu terdapat di dalam gelapnya malam. Allah geuteupeue, Tuhan geuteupeue. Ka, lôn likot pintoe hana kateupeue. Tuhan peue, Tuhan baneng. Oh, ikheun lé Fir'aun watée nyan meunoe. Bék teuga-teuga that kapeugah. Enteuk Padub hana ipatéh lé lôn Tuhan lé awak nyoe. Ternyata Fir'aun nyan hana yakin cit jih Tuhan. Ni peue Tuhan-Tuhan laju. Fir'aun nyan ibu, usianya satu riwayat dikatakan itu 600 tahun, 600 thôn. Yang diakui dirinya sebagai Tuhan 400 tahun. Lheuh pakon nyang model-model Fir'aun trép maté. Kalon keu gampông tanyoe nyang han item-tem seumayang, oh panyang umu. Nah, kanya bapak-bapak dan tuan, nyang keuneuk-keuneuk panyang umu, bèk seumayang. Mangat nuraka preh di akhirat nyoe. Trép ninggai. Nyang gèt-gèt akai biuk, bagah ninggai. Ya kan tu? Nyang taat-taat, bagah ureueng. Nah, ya. Ka tamong Fir'aun, tamong Iblih. Lagèe nyan tamong Fir'aun, tamong Iblih. Fir'aun iduek. Iblih hana duek. Kiban beuntuk Iblih watèe nyan teungku, mapa kuteupeue na lôn inan. Deungoe dong ilèe, beda dapur tanyong, teungoh malam. Nyan poh 11 tawoe tu. Iblih ikeulileng keu kursi Fir'aun, ikeulileng. Sirang nyan dikalon lé Iblih di ateueh puncak ulèe Fir'aun. Kheun lé Iblih watèe nyan, "Oh paléh kamu." Fir'aun diakui oleh Iblis paléh. "Oh paléh kamu. Duek paléh-paléh lôn Fir'aun hantom peureunah kupeugah lôn Tuhan. Tapi kah lheueh hanco paléh lôn, kapeugah kah Tuhan lôn." Keucit lagèe nyan dak buah kah? Kheun lé Fir'aun, "Siapa dulu dong, Bang Umun?" Fir'aun galak ai kheun paléh nyan. Tapi sampai Iblis menimpal ketika itu, "Fir'aun, perlu kau tahu. Nyoe peureulèe gata teupeue Fir'aun. Duek paléh-paléh kah hana padit na. Singoh Fir'aun na saboh umat di akhir zaman, yaitu umat Muhammad, di mana mereka saling memutuskan tali silaturahmi, bang ngon adék hana dimeugot, tetangga ngon tetangga dimupake, lebih daripada 3 hari Fir'aun, maka umat nyan namboi sa paléh, kah namboi dua, kèe namboi lhèe." Ternyata orang yang memutuskan tali silaturahmi lebih keji, lebih hina dibandingkan Fir'aun laknatillah alaih. Min haitsu buet, kon min haitsu bak tauhid, yaitu kemurtadan. Makanya ibu-ibu dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyan nuansa lebaran masih ada. Minta maaf, lakèe meu'ah. Jangan kita bersembunyi di balik sifat malu. Bèk tasôk sifat malèe untuk supaya tanyoe hana tem lakèe amphon bak syedara geutanyoe. Tuh, dosa yang pernah kita perbuat dalam gampông nyoe, bang, jangan kita bawa pulang ke kampung halaman kita nanti, yaitu ke akhirat. Pakon? Karena desya nyang tapuwoe keudeh singoh mahal harganya. Dan tak ada dirham, tak ada dirham dan dinar, hana péng yang mampu menggantikan dosa kita nanti terhadap sesama kita manusia. Tapi peue cit, rot nilai amal nyang tagantoe singoh. Nyoe, meunyoe na silap tanyoe ngon saudara geutanyoe, meunyoe teukeudi pernah tazalimi saudara geutanyoe, maka oleh karena demikian ibu, lakèe meu'ah bang, lakèe meu'ah sabe-sabe tanyoe. Nyoe uroe raya. Ya kan? Hari raya, masih hari raya. Minta maaf. Peumeu'ah desya lôn masyih, peumeu'ah desya lôn cupo, peumeu'ah desya lôn bang, peumeu'ah desya lôn cik. Lakèe meu'ah desya. Hana peue malèe, lakèe meu'ah desya. Ma meunyoe na tacok ata gob teungku kiban, peusép teungku peumeu'ah desya lôn. Meunyoe berkaitan dengan harta, tak cukup kita meminta maaf saja. Hansép. Nyoe meunyoe na tacok ata gob. Hansép tanyoe tameu'ah desya, talakèe meu'ah desya, peuamphon desya lôn kak. Kakak peuamphon, peue ka glah nyang tacok? Gohlom. Musti tafsil, dirincikan. Peumeu'ah desya lôn kak, atau peumeu'ah desya lôn Yawa. Kaméng Yawa nyang saboh umpung kon nyan lôn tukang peusoe. Keupak Yawa. Kah ureueng cok? Yawa. Ho kaméng? Kupeubloe. Abéh kacok? Sép han. Han kupeumeu'ah, bayeue, lôn bayeue Yawa. Meunyoe hana Yawa peumeu'ah, lôn bayeue. Tapi kon jinoe, lôn jinoe hana péng. Preh Yawa padit uroe, padit buleuen teuk lôn setor biôh-biôh. Padit ka peubloe awak nyan? 11 boh 15 juta Yawa. Meunyoe hana Yawa peumeu'ah, pokok jih nyoe utang lôn bayeue. Yawa peumeu'ah jih lé, utang lôn, lôn bayeue. Ka gèt. Karena ka lakèe meu'ah lôn peukureueng biôh, 11 boh 15 juta. 14 juta lôn ka bayeue, 1 juta kureueng. Ya, dua goe cicil, lhèe goe cicil. Ka jeuet. Tapi ya wa, lakèe peugah-peugah ju peujeulaih. Tapi ya wa, bèk ya wa peugah-peugah bak gob, bu. Gèt. Teunang mantong ka. Hana ya wa peugah, ya wa kayém cit ya wa cok ata gob. Man beda ya wa ngon kah, kah ka mengaku ya wa hana, nyan dong. Teunang mantong ka. Hana ya wa peugah bak gob. Bayeue bibi, bayeue bibi. Gohlom sempat tabayeue, bang. Maté tanyoe kakak. Umpama, gohlom habéh tabayeue, maté tanyoe, maka Allah yang akan membayar ini nanti di akhirat. Allah yang gantikan. Makanya meunyoe teukeudi na tacok ata gob, lakèe meu'ah, lakèe haleue, peugah. Nyoe tapeukabu inong gob kiban teungku, peugah bak lakoe. Na desya lôn, bang. Beudesya ka bak lakoe. Nyang WA kak teungoh malam lôn, bang. Ayo, dak kau selera kah? Anak kudu kota jiwa, bang. Bang rumah. Meunyoe nyan talakèe meu'ah, teungku itak lé lakoe. Meunyoe bèk itak, bèk peukabu inong gob. Nyan dong jih. Apa dah peukabu inong gob? Nyoe ka kakak lôn tuan, nyoe ka kakak. Hana peugalak dah, jih kon keu lakoe gob. Ma sama jih lakoe tanyoe agam jih, jih agam jih. Sama jih, peue nyang na bak lakoe gob, na jih bak lakoe tanyoe. Lakoe gob jeuet keureuja, tanyoe lakoe tanyoe jeuet cit keureuja. Peugalak dah. Di WA, WA dan kubalah aju teunak jih tigo. Nyan jih, telepon lagèe nyan jih, tigo balah meudot-dot ju. Jih bèk jih dah, bèk lebai. Nyan jih. Assalamualaikum, salam. Bèk lagèe nyan, kon salam. Soe nan, hana peue turi. Lôn ka na lakoe. Lagèe nyan. Nyoe agam lagèe nyan jih. Peuet-peuet bulèe mata kadang lé inong gob, bèk bagah that layé. Bli ju mata teuh jih, maté mak nyang hai peuet lé. Ayo anda, ban ni peuet bulèe mata ni sujud jaga lagèe ulèe itik ansa gitu. Ijan neng dak bu. Ya, ya, ya. Semangat. Jadi, Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, nyoe kakak-kakak ya. Jaga suami kalian. Ha, bèk beungèh-beungèh keu lakoe. Kemudian bèk galak keu lakoe-lakoe. Biasa dong galak keu lakoe. Lakoe lôn kurang ganteng, Bu. Kurang gantengnya, Bu. Hei, kamoe kurang ganteng jinoe, kamoe hitam, kamoe ancu jinoe karena lheueh meukawen ngon awak nyoe. Turi banyak. Gohlom meukawen nyoe ganteng kamoe. Lheueh meukawen ngon nyoe keureuja kami siang malam untuk membahagiakan kalian. Kalon lakoe tanyoe. Oh ya Allah ya Karim. Ancu kamoe kok ka lheueh meukawen awak nyoe. Makai ujoe kon watèe woe inoe teuk. Watèe woe inoe teuk. Teungeut, lakoe kon ka teungeut. Ujoe peutoe muka tanyoe bak muka lakoe, ujoe kalon. Ujoe kalon, na lagèe rupa ureueng lom. Nyoe pakon. Lam blang. Keureuja, semuanya kami kerjakan untuk membahagiakan kalian. Ingat nyoe kakak-kakak droe ban bandum. Orang nyang hana seudarah ngon tanyoe, kon aneuk mak, kon aneuk ayah kandong tanyoe, tapi mati-matian berjuang untuk tanyoe, soe? Tidak lain adalah suami kalian sendiri. Maka hargai suami kalian. Tanyoe lagèe nyan cit, bang. Hargai istri kita. Cukup apa yang ada. Nyan inong tanyoe nyan nyang na jinoe nyan ju, hana peukarat nyang laén lé. Meusaboh pot ôk tanyoe. Ka tamah nyang laén luroh ubé nyang na tanyoe. Nyan ju ilèe. Ka brôk gu. Iji brôk inong tanyoe nyoe kon hana lagak lé inong tanyoe karena tanyoe jih. Inong gob pakon lagak, iboh bloe beudak. Itu dah pusép-pusép ngon beudak bambu, nyan juga boh, nyan juga boh. Hai, ijo inong na. Ijo, ijo. Ini lagak nyan, ijo. Dah suka lagak, beutem bloe beudak. Nyoe na terima apa adanya. Kami dulu sebelum nikah dengan kalian cantik kami. Lagak kami, glowing kami. Hancur kamoe pada meukawen awak nyoe. Jadi, mata ikan peutimang-peutimang. Peutimang-peutimang. Maka kita kala inong tanyoe sigoe-goe, laén dak keu beuntuk ih ka. Beutôi ni. Laén beuntuk kana ni. Lagèe nyan. Iji keu nyan iji. Makanya teman-teman bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dengan demikian, ka, ya. Kalau tanyoe lam uroe raya nyoe na desya, nyoe terutama sebenarnya sebelum kita memulai kehidupan kita untuk beugléh daripada dosa ngon masyarakat, lebih dulu sebenarnya dengan istri kita. Tanyoe inong ngon lakoe tanyoe. Tapeugleh-peugleh sabe-sabe tanyoe. Maka seulagak jih, bang kakak. Nyoe ulang-ulang kaji nyoe. Seulagak jih, selayaknya seorang istri itu meminta maaf kepada suaminya itu, yaitu tiep sigoe Jumaat sigoe. Bèk sabe cit. Sigoe Jumaat sigoe ka jeuet na, nyan ka lumayan. Meunyoe tiep uroe hana cocok cit. Oh, nyoe meu'ah desya lôn ayah, nyoe meu'ah desya lôn apa, nyoe meu'ah desya lôn, meu'ah desya lôn. Hana cocok cit, nyek-nyek dah. Jadi, setidaknya seminggu sekali. Peue teungoh ibagi ie nyan? Ha, bagi ju ie, ya, bagi ju ie. Teungoh ibagi nyan hana peue taceuramah, mi peduli hana geutanyoe. Ju, ju, ju. Ka jadi apa? Nah, peduli nyan sendiri. Dah, eh? Ayo, coba. Apa-apa ju dukung. Ayo. Sekurang-kurangnya itu kon bèk keu sithon dua goe. Pajan cit? Dak jeuet kalau bisa. Kalau bisa, sigoe minggu sigoe. Preh lakoe tanyoe woe seumayang Jumat. Woe seumayang Jumat preh. Inan nyang paleng mangat na meu'ah desya. Suami kita masih rileks, masih santai ban woe ibadah. Buka pintoe preh meu'ah desya. Nyan dong jih. Ai teungku bak teungku peugah teungku. Meunyoe kon lôn peugah, soe cit peugah? Awak laén han item peugah. Ha, desya ju. Lakoe lôn han item jak Jumaat teungku kiban. Preh gob woe Jumaat, peugah lakoe nyoe. Sabab na model lakoe meunyoe ka trok watèe Jumaat ka teungeut ni. Teuade lagèe keubeue agam di teumpat nyan. Na model nyan. Nong iliweuh buntong. Nyan meunyoe ka iwoe gob Jumaat, peugah ju. Ayah. Ayah. Peumeu'ah desya lôn. Kon teugeupak ai. Pakon ka keu maté. Peumeu'ah desya lôn. Pakon? Kana niet lam até lôn keuneuk lakèe meu'ah bak ayah ai, bak droeneuh, bak droe. Sigoe Jumaat sigoe. Malom preh woe seumayang Jumaat, mai tanyoe hana tajak Jumaat. Hana tajak Jumaat, awak nyang ka abéh woe, maka ilôn peugah, peuampôn desya lôn. Sigoe Jumaat sigoe. Teukeudi maté tanyoe kakak, bersih dosa kita cuman seminggu dosa kita itu dengan suami. Nyan lé jih. Ha, ada jadi. Kadang ngon nyoe sadar lakoe tanyoe item jak Jumaat. Kadang ngon nyan sadar, sebab kamoe agam nyoe bang kakak, kamoe agam nyoe kakak ibu ya. Hana musti sadar kamoe ngon babah teungku. Hana musti ngon teungku-teungku majelis taklim, ngon sidroe inong. Kalau bijak, kami seorang suami bisa sadar adanya. Sadar kamoe. Bisa sadar. I kamoe seubeutôi ka, walaupun gagah kamoe, iyo kamoe keu awak nyoe. Gagah kamoe, agak-agak glialang kamoe mumbok awak nyoe. Preman kamoe kon di luwa. Preman kamoe bak keudè kupi. Kamoe pemborong, aneuk buah kamoe jeuet kamoe tunyok-tunyok. Kamoe pimpinan pesantren, jeuet kamoe dot-dot aneuk murit kamoe. Kamoe nyoe keureuja bak kanto, bawahan kami bisa kami atur. Walaupun demikian, preman kamoe di luwa yoh goh meurumpok ngon awak nyoe. Gadôh preman pimpinan pesantren nyoe ka meurumpok bak inong. Gadôh preman kepala bagian nyoe ka meurumpok bak inong. Kamoe teungku. Aman awak nyoe. Nyoe lôn bisa lôn mari inong karena ngon awak nyoe, ngon inong lôn reujeuek jih. Ata nyang awak. Inoe pinah dah peugah, nyoe, nyoe, nyoe keuboh keunoe, nyoe keuboh keudeh, nyoe keunoe keunoe, nyoe keupinah keudeh, nyoe keupinah keudeh. Nyang jih pinah keunoe, nyoe nyang paih bak inong cit peugah. Tapuwoe eungkôt, nyoe ka takun, nyoe ka goreng, kemudian nyoe ka sambai, kemudian nyoe ka ruboh, kemudian nyoe ka peugét keumamah biôh, kemudian nyoe ka, ujoe peugah, ujoe peugah. Inong hana teu'oh tapi deungoe. Habéh tapeugah eungkôt ék bak muka nyan. Takut kami kali kepada kalian. Cuman pandai-pandai kalian. Banyak suami yang sadar karena istrinya. Bang, akan minta lagi kan? Bang, kalau muda minta bang atau ayah, ayah, tajak Jumaat. Jumaat baroesa hana, Jumaat baroesa jih hana, Jumaat buleuen likot hana, Jumaat nyoe ka hana cit, kali lagoe tinggai tajak Jumaat. Meunyoe ilôn jak Jumaat, hék dak, kujak intat. Cok teumpom lam grek intat bri. Ju, ju keudeh. Cuman cara peugah awak nyoe beutimang. Bèk cara peugah kan? Ya, imak ni. Ka tuha-tuha, na madé, jeumaat hana. Meunyoe model lagèe nyoe cara awak nyoe peugah, kamoe beudôh. Jeumaat mak kah? Nyan ilak kamoe. Ayak kah? Beuseulo, beuseulo. Ya kan? Beuseulo awak nyoe. Kalau awak nyoe seulo, teuadé kamoe. No, no. Nabi Adam keluar dari surga tak lain karena didorong oleh rasa sayangnya kepada Siti Hawa. Padahai Siti Hawa nyang phon pajoh boh khuldi. Nabi Adam hana ho. Kalaulah Nabi Adam tak sayang kepada Hawa ketika itu, tak lupa makan buah khuldi, sungguh kamoe agam nonton lam syeuruga, awak nyoe inong, inong gampông donya nyoe. Tapi tanyoe hana peue jih-jih, bang. Kalau hana ma Nabi Adam tron, pat malahé tanyoe. Siti Hawa nyoe bumoe. Nah, ya. Bukankah Nabi Adam yang memakan buah, Siti Hawa yang makan? Lheueh geupajoh boh khuldi lé Siti Hawa, kemudian nyan tamong bak ukong, langsung ke perut, menjadilah es kopel. Maka inong nyoe, nyoe lakèe meu'ah agak kuto lôn peugah haba ibu-ibu. Inong nyoe jih na darah haid. Darah haid itu dari mana? Dari buah khuldi. Makanya di ketika seorang perempuan datang bulan, itu kafarah bagi dia, menjadi tebusan dosa bagi dia. Maka amalan bagi ureueng inong nyang teungoh haid, alhamdulillah ya ala kulli halin, astaghfirullah min kulli dzambin. Nyan tu ureueng inong, tanyoe na peue tapai. Iya. Beungoh sigoe, seupôt sigoe, akan berguguran dosanya sebagaimana ôn kayèe luruh bak ôn kayèe nyang ka maté. Geuh nyan. Ya? Ka teuploh majan Siti Hawa, kemudian keuneuk yue teubiet, tu kemudian turun malaikat Jibril. "Jibril!" "Na lôn tuan, ya Allah." "Nyan Hawa ka pajoh boh khuldi. Yue teubiet." Geuh. "Hawa?" "Na lôn tuan Jibril." "Kau sudah salah, Hawa. Orang bersalah tak layak duduk di surga Allah." Jadi kiban Jibril, "Sekarang Hawa, get out." Teubiet. Inoe keuh meungadu Siti Hawa bak Nabi Adam. Inoe keuh tapahami, bang, ya. Sehebat-hebat seorang perempuan, watèe meuseupet ikui bak lakoe cit meungadu. Betul? Sepandai-pandainya seorang perempuan, watèe ka meukarat, bak lakoe meungadu. Maka i kamoe nyoe bang kakak, kamoe nyoe kakak ya, bah keu kamoe bangai, bah keu kamoe tele-tele alam, nyang saboh masa awak nyoe meungadu bak kamoe. Teuh nyan, teuma awak nyoe ka meucupet iku. Nyoe ka meucupet ho awak nyoe tajok. Siti Hawa. Bang Dang. Aki lôn nyoe lôn tron u bumoe nyoe soe, peugah Nabi Adam, kupeugah bèk kapajoh ka karak cit. Mana baru dah ada depu bunoe lagèe nyoe kiban. Akhirnya Nabi Adam ketika itu memakan buah khuldi, èt hukung, baru geukheun watèe nyan lé Allah Taala bak malaikat Jibril. "Jibril, na lôn tuan ya Allah." Nyan Adam ka geupajoh cit, ka geupajoh cit, kiban. Pegang lehernya, geumat keu takue Nabi Adam, meulikek keu boh khuldi bak rukung Nabi Adam selama sebulan, jeuet keu aneuk toe. Aneuk khulkum nyoe, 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 nyoe. Makanya tanyoe agam na nyoe, na aneuk toe. Ujoe peuriksa tu rumoh tu. Rayeuk ureueng, rayeuk aneuk toe. Ubit ureueng, ubit aneuk toe. Maka hana mungkin be lôn, be nyoe ma aneuk toe. Makanya. Coba. Coba. Untông geumat lé Nabi Adam, lé malaikat Jibril. Kalau tak dipegang leher Nabi Adam oleh malaikat Jibril, sungguh kamoe agam es kopel jih. Allah tahu. Allah geuteupeue. Nyoe meunyoe agam na es kopel, hancur rumah tangga di masa yang akan datang. Ya kan? Meunyoe agam na haid, inong na haid, mangko hancur nyoe. Tanggai 1 sampai tanggai 15 inong. Tanggai 16 sampai tanggai 30 lakoe. Peue tapeubuet? Kon tapeugah bak inong ka kawoe juak mak kah, lôn juak mak lôn, hana jeulaih kan? Dai tanyoe hana jeulaih. Ya kan? Jadi, maknanya, kami sayang kepada kalian. Nah, lagèe nyan. Ngon babah awak nyoe kadang kamoe lakoe bisa sadar. Ngon naseuhat awak nyoe kadang-kadang kamoe bisa sadar. Lagèe nyan jih. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, pakon lôn peugah sil man qata'ak, maafkan, minta maaflah. Yaitu sil man qata'aka, sambunglah tali silaturahmi dengan orang yang memutuskannya denganmu. Untuk peue? Supaya agar kita bisa selamat nanti, bang. Bék tapuwoe desya tanyoe u akhirat. Pakon? Karena dosa yang kita bawa pulang ke akhirat, gantikan dengan amal yang pernah kita lakukan di dunia ini. Na ureuëng nyang tazalimi, kemudian na ureuëng nyang memutuskan tali silaturahmi dan lain sebagainya, maka amal tanyoe tajok keu awaknyan singoh. Meunyoe ka habéh amal tanyoe, kiban, desya ureuëng nyang tazalimi itu yang akan kita datangkan dan dibawa kepada kita. Meutamah ata tanyoe singoh. Nyang keudua, wa'ti man haramak, geukheun lé Nabi. Nyoe amal nyang paleng leubeh geujok lé Allah Taala pahalanya. Wa'ti man haramak. Berikan kepada orang yang pelit kepadamu. Berikan kepada orang yang pelit kepadamu. Na ureuëng kriet, pelit. Kalau bahasa kamoe deh kriet, kalau awak nyoe kon kriet. Kriet ya? Tak kriet kah? Kalau ya? Kamoe deh kon ya, kriet tak kah? Nyoe bahasa deh. Kriet tak kah? Nah, meunyoe na ada orang yang pelit, berikan. Sebab na nyoe adik-adik nyoe lakée meu'ah ya. Kadang na seubahagian ngon-ngon tanyoe, rukok madang tarék ngon tang. Nah, ha? Tapi hana inoe pat laén. Nyoe. Sibak bak udeb hantom heuh, doh sabe. Kong glak rara keudua na? Cit tateupeue cit lagée nyan, buet nyang kiban tunggu, jok ju. Nyoe peureulée rukok jok ju. Kok bak bang. Ka habéh nyan, ka itik putéh. Di kalon-kalon dia tanyong. Golom pulakée bang, bèk sampai ka lakée ilap lôn tu. Jok ju. Cit na nyang meunan lagée nyan dah. Nyoe adik-adik dan tuan nyang mantong-mantong di dayah adik. Jangan pelit kalian dengan teman kalian. Bèk bloe saboh bungkôh peusoh siteungoh mé siteungoh. Sipeuet nyan ka jeuet boh. Nyan meunyoe jinoe tapeuphon sipeuet nyan trok meukawen ngon tapeuphon sipeuet nyan. Tamé sipeuet nyan. Pelit tu nak baik. Ék kubu nyan singoh. Cit hana gét jih. Peue nyang na jok? Meunyoe hana peue tajok? Yang lebih sadisnya mana? Ini penyakit hati. Pelit penyakit hati. Yang lebih sadisnya mana? Seorang suami pelit kepada keluarganya. Nah, ya. Di ketika memberikan sesuatu kepada keluarga dihitung-hitung. Na lakoe ibu bapak ya, na lakoe ya ibu. Dompet hôi jak ini. Trok lam kama manoe imé dompet. Kadang-kadang hana salah cit imé dompet. Pantang meudiyong dompet na kartu-kartu vaksin itu bi. Na ikoh pusoe. Manyan soe salah teungku, bak tadusoe awak nyoe lam keluarga nyoe. Tapi ingat, pelit itu penyakit hati, tak baik. Hana gét tapeulara, paksa-paksa. Mana kok ju? Kalau ada orang yang pelit kepada kita, ya, tateupeue jih, kriet bak tanyoe. Meunyoe na keu tanyoe jok. Tanyoe umpama mak, ibu. Talakée capli bacut bak syedara tanyoe. Bak syedara tanyoe ada capli. Na capli majik dua neuk. Hana lé. Padahai na mantong deuh dak kalon na. Tateupeue na. Itu hana lé. Oh, gét lah, makasih. Gét, tahu. Cit tateupeue na. Nyang lam até nyoe ka mubah. Kapreh, kapreh, kapreh. Kapreh, kapreh, kapreh. Ya? Tapi nyoe bèk na. Na dua uroe lheueh nyan jak bak tanyoe. Na boh asam tunti bak kah biôk. Peue biôk saboh guni sép. Jok ju buleuen. Orang yang pelit kepada kita, namun kita mau memberikan sesuatu kepadanya ketika dia butuh, maka pahalanya lebih si Allah dibandingkan dengan biasanya. Kalau amal yang lain 100, amal yang 1000 diberikan oleh Allah. Pakon? Karena na sabar dalam batin seseorang yang melakukan ini. Abang, bapak, ibu, dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dah ya, nyang kaya. Wa'fu amman zalama. Itu yang ketiga. Maafkan kesalahan orang yang pernah menzalimimu. Maafkan. Na syedara tanyoe pernah menzalimi tanyoe, peumeu'ah. Nyoe abang-abang lôn nyang ék caleg 2 buleuen nyang ka u likot. Na kadang kalian membagikan uang, na awak nyoe bagi péng, péng awak nyoe icok lé awak nyoe, kemudian awak nyoe hana itôb. Na ya? Péng tajok tanyoe hana itôb. Pancu dak buai. Taseurang di gampông 22, 200 orang. Tahu péng 20 juta 200 per kepala kita berikan. 200.000 per kepala. Hari penghitungan suara. Sikureueng neuk meuteumé. Keu ilat ata nyoe. Hanya, sekarang ada orang yang menzalimi tanyoe lagèe nyan. Maka bang, niet jeuet ngon até tanyoe, ka lôn peumeu'ah, ka lôn peuidin péng nyang lôn jok keu awaknyan. Geuh nyan ju, dak hana awak nyoe peuidin, hana peue-peue, hana iwoe lé. Hana ipulang lé. Hana awak nyan. Maka leubeh gét, ka lôn peuidin bang, ka lôn peumeu'ah, hana lôn peusangkot péng nyan donya akhirat singoh ngon awaknyan. Nyan jeuet keu nilai ibadah bagi tanyoe, kemudian yang kedua, pahala tateumé. Makanya ibu bapak bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, maafkan kesalahan orang yang pernah menzalimi kalian. Geuh nyan jih, ya, peumeu'ah jih, peumeu'ah jih. Dah, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ya, itu yang pertama, dosa yang berkaitan dengan sesama kita hamba. Sementara dosa yang berkaitan dengan Allah Subhanahu wa Taala, ibu bapak, ya, nyoe istighfar, memohon ampun kita kepada Allah Subhanahu wa Taala. Syarat taubat itu apa, Teungku? Yang pertama, beumeunyeusai tanyoe ibu bapak ateueh desya nyang pernah geutanyoe peubuet. Menyesal kita atas dosa yang pernah kita lakukan. Kiban meunyeusai, Teungku? Ibarat lagèe nyoe. Beumeunyeusai tanyoe tapeubuet desya nyan, ibu, lagèe meunyeusai sidroe ureueng chik watèe aneuk dilakèe kué hana ibloe, seupôt nyan meulinggai aneuk jih. Ya. Aneuk ilakèe es krim bak tanyoe. Ya bloe es krim saboh ya, es krim saboh ya, es krim saboh ya. Han tabloe. Seupôt nyan su'ue masa meulinggai. Es krim nyang hana tabloe ya. Han tabloe, meuninggai aneuk. Meunyeusai tanyoe han tabloe peue han? Meunyeusai. Beulagèe nyoe keuh meunyeusai. Geuh nyan jih. Watèe meuninggai aneuk, até tamu tamat aneuk kon nyan dah. Ya Allah, ya Tuhanku, meunoe bungong lakèe es krim hana kubloe, ya Allah. Ayah, ya, hanco teumpu nyang keunyoe lagèe lôn. Meunyoe kuteupeu meuninggai, ya Allah, meunyoe udép aneuk lôn siat teuk, ya Allah, kon es krim kubloe, ngon meukat es krim kubloe singoh. Heh? Meunyeusai. Oh, hana bisa lôn meunyeusai lagèe nyan, Teungku, kiban. Peutrôn saboh tingkat teuk. Beumeunyeusai tanyoe tapeubuet desya nyoe lagèe meunyeusai sidroe ureueng, sidroe lakoe lheueh jitaleuek lhèe inong. 98% seorang suami yang taleuek lhèe inong tetap menyesal di kemudian hari. Tetap menyesal. Meunyoe teungoh beungèh, bang. Meunyoe teungoh panas. Tapi peue keu lé ureueng tuha tanyoe dilèe, meunyoe taleuek ka jadèh jén diwèh, gaséh leubèh nibak nyang ka. Makanya adik-adik lôn droe bandum, dak jeuet ya, semarah apapun kalian, jangan kalian keluarkan kata talak untuk istri kalian. Semarah apapun kalian. Kuta, kuta, kuta. Balek ju, balek ju badan. Kutakot peugah, oi, peugah. Beurangkat ju balek. Bèk peugah kutaleuek kah. Geuh nyan jih. Tanyoe meunyoe teungoh beungèh, bang. Tanyoe sidroe lakoe meunyoe teungoh beungèh, nyang pertama nyang mangat untuk meredam amarah tanyoe kiban. Nyang pertama, kalon bak aneuk. Anak sangat mudah meredam amarah seorang ayah. Nyoe kutaleuek mak, pakri keu aneuk lôn teungoh gob laén, aneuk ureueng laén uroe raya jak meu'en ngon ayah, ya aneuk lôn ngon soe jak meu'en. Keu aneuk, meunyoe ngon aneuk bagah itreun tensi kemarahan kita, bak aneuk. Geuh nyan jih bak aneuk, bak aneuk puwoe ju, bak aneuk puwoe ju, bak aneuk puwoe ju, bak aneuk ya. Bèk takalon ateueh mak, i. Meunyoe ateueh mak tu kan mangat langkai-langkai ya teuculok. Lam upung manok tapulok ya mangat. Beuo takalon. Tapi bak aneuk, inan ngon nyan redam amarah. Kamoe nyang gohlom na aneuk kiban, Teungku? Kami yang belum punya anak, bagaimana, Teungku, untuk meredam amarah? Nah, kheun, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Nyan, nyan dong apa? A'udzubillahi minasyaitonirrajim, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, a'udzubillahi minasyaiton. Hana ipatéh kiban, Teungku, tueng seumayang. Ka lheueh kamoe tueng udhu, Teungku, mantong ilak, mantong sakét, Teungku, mantong su'um, tueng sigoe teuk. Ka dua goe, sigoe teuk. Ka lhèe goe kamoe tueng, Teungku, kiban? Meunyoe ka lhèe goe tueng, jak ju bak mon, suet bajèe, suet siliweuh, meureundam di lambak. Cit nyan ubat jih. Duek ju lam baa, kaleueng ju jaroe bak binéh, puo-puo ié watèe. Brrr. Nyan inong tanyoe teungoh ilap geutanyoe, kalon bak mon, teukem. Teungoh beungèh geutanyoe jak kalon, teukem nyan. Bukan ilap gadang awai itu. Yo. Itu cara meredam amarah. Maka bèk tadi. Sebab pakon? Geunyoe, Bang. Nyoe biyuek ulang kaji tanyoe, yo. Lheueh tataleuek inong ho tawoe. Nyang pertama, tawoe rumoh mak tanyoe. Tawoe rumoh adék tanyoe. Tawoe rumoh kak tanyoe. Kon nyan ujong tembak tawoe. Cok bajèe pasoe lam tas. Nah, kan lheueh tataleuek inong. Kutaleuek lé kah, mak lé ju bang. Lé, nyoe na siribèe-siribèe kupeutrôn. Ék kutanggong lé. Curak buet ka. Berangkat tanyoe tawoe rumoh mak. Ketika berangkat pulang ke rumah ibu kita, ketika itu tamengadu bak mak tanyoe. Nyoe tetap tapeusalah inong tanyoe. Tetap tapeusalah inong tanyoe. Lôn hana lé ngon mak lôn, mak. Ngon mak lôn hana lé. Pakon? Ka kutaleuek. Pakon ka taleuek? Ngon taleuek. Tanggong lé, mak, dai nyang kusabar-sabar, tanggong lé, mak, tanggong lé. Kujak keureuja keudéh u Banda Aceh, mak, lôn kirém péng keunoe u gampông, watèe lôn woe meusineuk hana tinggai. Abéh. Ayo tanggong. Mak tanyoe, bang, adék, sejelek-jeleknya kita, tetap dia membela kita. Kita anaknya. Paléng ikheun lé mak tanyoe peue? Nyang keu kupeugah bak kah nyan, bèk ngon nyan ka meukawen. Ngon nyan cit ka karab. Nyoe na lé, mak. Haji. Éh tanyoe, lam kama até. Duek tanyoe inan taéh. Taéh lam pikeran hana mangat watèe nyan. Taéh. Simalam dua malam hana teuingat tanyoe mantong beungèh keu inong tanyoe. Lhèe malam, peuet malam mantong beungèh tanyoe keu inong tanyoe. Meulingkeue minggu, mulai teuingat phon ilèe keu aneuk tanyoe, bang. Keu aneuk tanyoe mulai phon teuingat. Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe lam kanoe lôn jeuet kupi bunoe, aneuk lôn lam lumueng lôn iduek. Meunyoe hana lé aneuk lôn, ho soe duek, ma soe duek, mak tanyoe duek inan. Nyan ka mulai. Nyoe cit gara-gara inong lôn, cit salah inong lôn. Nyan ka mulai salah cit mantong. 3 minggu, 4 minggu, sibuleuen, 2 buleuen, ka mulai teuingat keu inong tanyoe. Dia cit ka pasti. Seubeutôi meunyoe tapeualoh-aloh kon salah inong lôn, cit salah lôn. Nyan ka mulai tapeusalah tanyoe. Cit lôn hana sabar. 2 buleuen lôn jak u Banda Aceh, lôn kirém péng 800, oh, keu habéh. Cit oh lôn salah. Nyan ka mulai. Ka mulai tanyoe salah. Nyan ka mulai weueh-weueh laju até, nyan ka mulai weueh até. Lheueh nyan kiban? Eh? Telepon inong. Atau na nomor SMS saboh. Phon SMS. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lheueh nyan, lôn lakèe meu'ah bak kah, ka silap lôn. Kon nyan ujong ni? Lôn lakèe meu'ah cit bak tanyoe kon peulaén, lôn peuhabéh péng 800 nyan 2 buleuen tatinggai ngon jajan aneuk tong hana sipeuet ngon teungoh. Ka mulai. Telepon. Bak telepon momo. Inong. Woe kiban, taleuek lé. Woe kiban, taleuek lé. Tanyong bak ngon. Dek, nyoe ka deungoe-deungoe bak majelis taklim, dek, taleuek lé bisa woe lam deungoe, woe deungoe, deungoe na, bang. Nyoe ka taleuek lé, hana sa woe lé. Pakon wajéb ban taleuek lé nyoe, bang. Nyan keu silap, bang, nyan. Tapi na surah lôn deungoe saboh, bang. Jeuet tameukawen lom. Tapi tapeucina buta lé, bang. Iban tapeucina buta, pakai muhallil lagèe mak. Cina buta. Tayue meukawen gob laén lé ngon inong tanyoe, lé tayue cerai. Ya kan? Nyoe yue lagèe nyoe hareuem, nikah sah. Tanyoe kan, mita cara tanyoe, dan mita juang kureueng-kureueng akai di gampông. Nyang sineuk dua aneuk nyang kureueng akai. Eh, kan ada lain. Ikah ka tem meukawen ngon inong, bang. Meukawen bagi, bang. Meukawen bibi. Ya, lam péng, bang. Bang jok péng. Bang jok jeulamé. Tapi ngon catatan sibuleuen ka cerai balek. Jeuet cit bang, masalah dah. Daripada hana kumeukawen ngon bang, cit tu je mak tang hana meuinong. Nyang dia lagèe nyoe, tu langsung. Aku meukawen, meukawen. Lepas inong tanyoe, jeuet, jeuet. Inong tanyoe PO keu tanyoe mantong. Ha, jeuet. Ha, meukawen. Di bawah tangan hana buka ua. Dah meukawen. Ha, peue lheueh meukawen ka 2 buleuen hana cre-cre. Meurumpok tanyoe bak jalan. Pakon na kacre tu? Apa kucre bang? Inong lôn pakon na kacre? Apa inong bang inong lôn? Oh, nyan inong bang, nyan ka inong lôn. Kong ka janji oh nyan kacre. Kan nyan laén, nyan laén. Ilôn bang maté lôn han kucre inong lôn. Jeulamé lôn jok. Kau yue jok, nak lagèe. Kacre nyan, han kucre bang. Kira jih mangat na inong bang. Kupi tanyoe na bungoh bang, bajèe tanyoe irah bang. Kau nyan teungoh lôn meukawen kureueng siôn akai na bang, lôn meukawen meutamah siôn bang. Ilôn bang dak maté han kucre inong lôn bang. Nyoe kiban. Ban lé na meurumpok kon ingat lati nyoe pat kusubé siga meukeunong. Ngak bagah rumah. Kon nyoe jong. Maka jih dek, akak ngon bandum, terutama kita yang laki-laki, jangan sampai kalian itu taleuek peurumoh beurangkaho. Nah, lagèe nyan. Nyan untuk adik-adik lôn ilèe. Nah, ya, untuk adik-adik lôn, peuteun-peuteun dek. Amarah kalian yang baru menikah itu cepat memuncak. Karena pikiran nyoe gohlom gèt dewasa lom. Bagah beungèh. Maka oleh karena demikian, meunyoe beungèh keu inong watèe nyan, leubeh gèt teubiet u luwa siat, jak duek-duek bak keudè kupi, lheueh nyan woe balek enteuk. Bèk inan sabe-sabe, meupuli-puli, meupuli-puli dan inan tu. Ha, lagèe nyan, teubiet jih. Dan kalian, kalau mupaki ngon inong teungoh malam, bèk teubiet. Nyan jaga peugah. Teungoh malam mupaki, peugah lé inong nyoe, peubuet inong rumoh lôn nyoe. Ditanyong ka kadang-kadang buah hati ti, rumoh ka, dua rumoh malu, ai, di baneng nyan. Bèk lagèe nyan tanyoe agam, tanyoe agam beumeuragam. Bèk nyek-nyek udeh. Nyoe tu adik-adik nyang ban meukawen deh, kebiasaan ini terjadi. Salah paham itu biasa. Kadang-kadang inong tanyoe hana ibi éh di teumpat éh, hana masalah. Hana ibi éh di teumpat éh, éh yue. Tarék bantai éh yue. Nyang u luwa kama bèk teubiet. Oh, berarti umpama jih teungku cit hana ibi duek di dalam kama teungku. Teubiet bak ruang tamu, gulé-gulé nan, pura-pura nan teubiet. Nyang u luwa rumoh bèk teubiet. Meunyoe ka tapuphom sigoe teubiet, maka akan selalu nanti kita keluar. Yakinlah kalian. Beutôi. Beutôi. Maka jaga-jaga nyang beutôi-beutôi. Dah ya, yang pertama, musti tanyoe nyoe beumenyesai daripada desya nyang tapeubuet lagèe menyesai nyang tataleuek inoe. Beumenyesai, paksa-paksa. Paksa-paksa. Paksa biu. Ha, lagèe nyan jih, paksa jih biu. Kemudian ikrar, mengakui. Istighfar. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Ya dah. Usahakan beurô ie mata tanyoe kakak. Hai tem teubiet kiban teungku paksa biu. Astaghfirullahalazim. Hana teubiet cit. Astaghfirullahalazim. Ka teubiet, ka teubiet, ka teubiet, ka teubiet. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Paksa beuteubiet. Tapi kalau kamoe daerah ini Labuhan Haji, ibu bapak ya, na tawajuh. Inoe na tawajuh. Ada ibu-ibu na tamong tarekat tawajuh. Watèe suluk na. Na suluk. Hana. Nah. Dah hana peugah na ju. Hana peugah nyang lé ju. Pasal ya? Meunyoe hana jinoe kan hana jinoe. Makanya, dan kawan nyoe na cit. Paksa dia istighfar, astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Paksa-paksa biu até tanyoe nyoe beuleumoh. Kemudian paksa ie mata nyoe beurô. Sebab di ketika air mata kita mengalir, dosa kita itu akan ikut turun dengan air mata kita sendiri. Makanya ibu-ibu tuan bandum, ie nyang paling mulia lam tuboh tanyoe kakak ibu nyan keuh ie mata. Air yang terakhir Allah aduk tanah Nabi Adam dulu nyan keuh ie mata. Geuh nyan ngon ie asin, air mata yang Ratu bidadari yang apabila dia tersenyum ke dunia ini yang lagèe nyoe gelap gulita, bisa terang dengan sebab cahaya giginya. Nyoe awak nyoe singoh keuh nyang pengganti menjadi ratu bidadari di akhirat. Mudah-mudahan yang hadir malam nyoe, nyoe keuh nyoe jeuet keu ratu bidadari. Amin. Ti lakèe meu'ah jih kakak. Kon model-model awak nyoe jeuet keu ratu bidadari. Lakèe meu'ah. Nyak lakèe meu'ah. Maksud jih lagèe nyoe, awak nyoe, awak nyoe cit. Dia putus asa awak nyoe. Tapi, kon lagèe nyoe beuntuk awak nyoe singoh. Lagak lom awak nyoe. Umu awak nyoe 17 thon. Na riwayat laén peugah 21 thon. Muka awak nyoe kon lagèe nyoe. Meunyoe model-model nyoe jeuet keu ratu bidadari, bungu goe kalon lam syeuruga nyoe. Bungu goe. Tak cantik kalian. Na lagak awak nyoe. Hai kan? Kalau awak nyoe lagak, ini jih imbang-imbang mantong jih. Kalau awak nyoe lagak, hana peureulèe awak nyoe keu beudak. Nyan dong. Bukankah kalian tak pede berjalan begitu saja di luar inoe? Sehingga awak nyoe pakai beudak. Awak nyoe teupeue hana lagak awak nyoe. Maka awak nyoe pakai beudak, nyan na, mana na? Nyoe ureueng lagak keupeue beudak, beudak jana lagak, nyang keu jih beudak lagak, lagak ju jih. Maka ikon lagèe awak nyoe. Nyoe kon lôn peugah meunoe mantong. Bidadari nyan kakak, bidadari nyan. Geuh nyoe. Nyoe makai kupeugah kon lagèe awak nyoe nyang keu nyan. Watèe geujieb ie lagèe nyoe, deuh rot rukung ngon tron ie, deuh inoe, inoe, inoe. Awak nyoe jijok jieb ie, deuh. Anggeue lôn peugah. Kalang deuh nan. Cit tapeugah salah. Han tapeugah payah tapeutrang. Bidadari kalau dia tersenyum, tersenyum. Nyoe malam lagèe nyoe, nyoe terang bagaimana siang. Tanyoe ujoe khem. Cut uroe timang teungoh crit mata uroe takhem. Gelap masa depan ni kalau gob. Aku peugah hana sama. Eh, nyan coba, coba. Bidadari kalau geujeungeuk keunoe u donya, dia ludah, dia meludah. Terkena ludahnya dengan bumi ini, maka bumoe nyoe akan menjadi bau mistik, bau misik. Wangi, lagèe bai kasturi. Tanyoe ujoe keu ludah. Maté sidom. Oke, oke, ya. Maka kalian nanti yang jadi ratu bidadari, oh ya Allah ya Karim. Awak nyoe nyang jeuet keu ratu bidadari singoh. Bila kalian hati-hati di dunia, insya Allah kalianlah yang menjadi ratunya. Mangat awak nyan lam syeuruga singoh kakak. Saboh teumpat éh, na tujoh droe deundayang. Kamoe tamong syeuruga, Teungku, kalau lakoe kamoe na tamong syeuruga, kiban, Teungku? Kalian tunggu kami di sana nanti. Maka nyoe, bang, beungat-ingat nyoe, bang. Bèk keu teulat tateubiet idéh singoh. Untuk hék dak inong tanyoe geupreh. Seumayang tanyoe. Jak majlis taklim tanyoe. Bèk singoh preh-preh meurubèe-rubèe thon ma tateubiet. Seumayang tanyoe. Bak nyoe, kalau inong tamong syeuruga, hana ngon idéh singoh. Tapi kalau inong tamong nuraka, agam tamong syeuruga, kiban, Teungku? Tanyoe na geulantoe awak singoh bidadari. Nyan teuma leubeh tanyoe. Awak nyoe keudong keu bak pintoe pat, keu bang lôn kadang pat, keu bang lôn kadang keu nyan. Keu nyan singoh. Tapi kalian mangat, buet awak nyoe, eh, dah, bu mangat. Bidadari, na su jieb ie, tinggai lakèe. Na payah cok, han? Na payah cong bak mon, pudeh tanyoe, han? Tinggai peugah, "Ri, kakak haus." Ie peue lôn cok ka, ie susu, ie madu, peu ie putéh. Lam ujong ie putéh ku jieb, ie putéh nyoe ka cok. Ka biasa lôn jieb ie putéh. Ie putéh cok. Nak su manoe tanyoe. Oh, manoe idéh peue? Na mandi susu, na mandi madu. Oh, ya Allah, ya Karim. Na ureueng di lam ujong ngon manoe susu. Ureueng paleng kaya di gampông tanyoe, na item manoe ngon susu. Hana buet laén manoe ngon susu. Nyang model-model tanyoe, bang, jangan tamanoe ngon susu, nyang lilèe bak pluek tatarek balek. Kan lagèe nyan tanyoe. Ci peurati, bèk tamanoe ngon susu. Nyan duek aloh ayak tanyoe. Teungoh taboh susu lakoe tanyoe kupi susu. Srap tatarek. Tak tapeuduek. Ya kan? Tacau ju, nyoe lilèe ju. Sidom ikalon keu darui baru. Keu lé mak ai bak aneuk, sidom ka hantom ka jieb ah. Mak siumu udép, mak Lego baru mak jieb ah. Pudeh hati tanyoe, umami. Mak nyang putéh dua go, nyang coklat tigo mak jieb nyan ah. Nyang putéh umami jieb. Enteuk ka ijak aja, enteuk taék tanyoe keunong ka jieb kah ilèe. Aji tanyoe cau ju. Sidom keunan keu maté. Abéh tacawa, deuh takalon lilèe. Ha, ha. Abéh. Keu lé aneuk sidom hana lé, mak, ka icilét, mak. Nyan duek aloh ayak tanyoe. Tanyoe cit ka lagèe nyan, bang. Peue salah tateupeue nan biôk keu aneuk miet ah. Itanyoe bèk susu, batuk taut. Beu-beu até nyoe. Mata tanyoe pun beu-beu. Dah ya? Itu. Jadi kan, sampailah bidadari ketika itu. Apa bidadari malaikat Jibril bak Nabi Musa? "Musa, na lôn tuan Jibril. Allah titip salam kepadamu ya Rasulullah." Gét Jibril. "Alhamdulillah Jibril." Geukheun lé Allah Taala, "Musa, kau jangan terlalu bangga, Musa." "Kiban han bangga lôn Jibril. Sekian puluh tahun lôn mencanangkan agama Allah, ternyata masih ada hamba Allah, umat lôn yang tem ibadah kepada Allah selama 70 tahun. Bangga lôn, rayeuk that pahala geujok lé Allah keu hamba, keu umat lôn nyan." Kheun lé Allah Taala, kheun lé Nabi, lé malaikat Jibril, "Musa, 70 tahun umatmu beribadah belum seberapa dibandingkan dengan satu umat yang beribadah di akhir zaman, yaitu umat Muhammad. Mereka mau salat Jumat dua rakaat, pahala mereka lebih besar dibandingkan dengan pahala umatmu yang 70 tahun telah beribadah dan berzikir kepada Allah itu." Seungab Nabi Musa. Sampai Nabi Musa geulakée bak Allah Taala, "Ya Allah, ka ujeuen." Ha. Tu laju. Agak itu peugah tahu. Man dah peugah tak bèk baki. Awak nyan meunyoe hana teumpat laén tu, woe ju. Ya, yang itu. Kan nasib tanyoe. Ayo. "Ya Allah, berikan Jumat itu kepadaku dan untuk umatku, ya Allah." Lanjut Jibril. Lanjut Musa, yang khusus untuk umat Muhammad. "Kalau tidak, ya Allah, berikan izin kepada saya untuk menjadi umat Nabi Muhammad." Lheueh keu Nabi lakée idin jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanyoe bang nyang ka jeuet keu umat, tiep uroe talakée teubiet. Jumat han tatem jak. Betapa banyak kita inoe seumayang Jumat tanyoe duek bak warong inan tôb keudè biôh mantong nyang bak keudè han tajak. Oh ya Allah ya Karim. Na nyang mantong lam blang, na nyang mantong lam lampôh tanyoe. Igob khutubah hai na lam lampôh, tarek keu rukok, bui jeungeue keu dalam tamah. Na salah ikheun ngoh deh bui. Cut ngoh, cut ngoh ka dek mak. Ngoh ikheun deh bui tegogo. Lagèe nyan. Makanya ibu-ibu lôn tuan ban bandum, bila ada suami kalian tak mau datang salat jamaah Jumat, peugau. Meunyoe teungeut, peugau. Ayah jak bak Jumat. Jumat likot hana, Jumat likot jih nyan hana, Jumat likot jih nyan pih hana, nyoe Jumat nyoe hana. Tanyoe ka tuha. Woe teuk maté, jak Jumat. Peugah lagèe nyan. Keu nyan jih. Hai, unyak, meunyoe leumoh nak manan, non ikheun kan, leumoh nak manan, non, unyak, non, lôn jak intat. Cok seumpom lam grek jak intat ju keunoe. Keunte dah. Tapi cara yue kamoe nyoe, kamoe, meunyoe awak nyoe yue, bèk beungèh-beungèh. Kamoe pantang kamoe, ah. Bèk beungèh-beungèh, slow-slow nyoe cara yue. Tapi meunyoe beungèh-beungèh awak nyoe yue, habéh awak nyoe. Beurah, ka tuha, nam malèe, meu'at aja. Jong gada kuda. Butek uk-uk, jimeu'at hana. Nyang ka beudôh, ha, jimeu'at mak kah. Kajak kah? Kata ayu tak jimeu'at kah, kajak kah? Bèk lagèe nyan cara kalian. Kami cara baik-baik. Cara gèt-gèt. Kalau cara lemah lembut kalian menasihati kami, teuadé kamoe. Cit ka lagèe nyan kamoe agam. Betapa banyak suami itu yang sadar dengan sebab mendengarkan ucapan daripada istrinya. Sebab ureueng sadar nyoe bang beda-beda jih. Na nyang sadar ureueng nyoe jih deungon majlis taklim. Na sadar ngon deungoe dakwah, na sadar ngon sabab kalon ureueng mupok bak jalan, na sadar kadang enteuk ngon sabab na naseuhat bak jambo kupi, na sadar ureueng nyoe kadang-kadang ngon naseuhat daripada seorang istri, na naseuhat ngon keadaan hari-hari. Hana teuntèe tanyoe batin nyoe, ôk sama itam, tapi keadaan batin kita itu berbeda. Makanya jih macam-macam cara sadar ureueng. Na nyang sadar ureueng musti dakwah dengan keras, han tateunak hai patéh. Na nyang nyan, na nyang musti slow dong. Na nyang musti sarang-sarang wayang dong. Lagèe nyan. Maka, teuingat lôn tuan, ada satu cerita yang jeuet nyoe supaya tanyoe nyoe jangan menjadi bangga hati. Ya, tanyoe yang mampu menyadarkan orang lain jangan bangga hati. Sebab ureueng nyoe hana saban mandum. Teuingat lôn tuan ada saboh cerita. Cerita karikatur tapeugah jua. Jadi, tiga angin sedang berdiri di satu posisi. Na lhèe boh angén. Lhèe boh angén. Angén ban lhèe, tapi lhèe boh angén. Nama tu ikan nyan? Angén sepoi-sepoi, angén badai, angén teh beuliung, teh beuliung nyang puta-puta apa nan ya? Ha, puta beuliung. Nyang keu, ka kupeugah nyoe kan, nyan, nyan cit kupeugah nyoe. Teh puta beuliung ah. Agak silap kau. Jadi angén sepoi-sepoi aséng. Angén badai ngon angén puta beuliung meudakwa awak nyan teuga lôn kak. Oh kan, teuga lôn. Ilôn kuteumé weng, anoe-anoe kupeuék. Ikah na anoe cabeueng kayèe kupeutron lôn. Peugah lé badai, tampông rumoh kupeuék ikeu lé angén puta beuliung. Ikah kapeuék, ilôn kupeuhambo. Abéh. Teungoh meudakwa-dakwa, deuh ikalon lutông, lutông, duriot nyan lutông. Lutông bahasa Indonesia jih peue lé? Lotong kan? Engkeu lotong keu? Kera. Bukrek, kombuk. Ayo, lutông. Bak pucôk u. Keu lé angén puta beuliung, nyan lutông. Itu kera, siapa yang mampu menjatuhkan? Peugah lé badai, ilôn 10 minét meutumpôk u yup. Kheun lé puta beuliung, oh, ilôn 5 minét teuadé. Ka jeuet kareuna kah 5 minét aci ujoe. Diék laju angén puta beuliung watèe diputa aju. Lutông bai kalon angén puta beuliung trok pane iti idong. Imumat watèe nyan bak pucôk u ngongoi kui palek keunan. Imumat. Nah, angén puta beuliung iputa bak u, lutông makin kong imumat. Makin kong imumat. Akhirnya ibu bapak 5 minit berlalu, saboh-saboh teunapah angén puta beuliung. Turun ke bawah, tak sanggup. Nah, ujoe kah? Ah, kalon lôn, bu. Lutông ka teuba u, teuba u. Trok badai. Lutông bai deungoe su badai cit ka peungalaman seb ih. Kon iku nyoe palék babah-babah ikak bak u. Bak pucôk u. Nah, ya. Tiga. Bak u nyang ka jak bak tanoh. Lutông, lutông. 10 menit berlalu, namun lutông tak terjatuh ketika itu. Pada akhirnya mundur kedua-duanya. Ha, ék dah perut. Ikheun lé angén sepoi-sepoi. Lôn ujoe ilôn jeuet. Meupeukiem dek lawak nyoe. Ikah meualèh hai ka balek ka keuneuk peurot nyan. Duek kamoe nyang tiang listrik kamoe bot hai kamoe peurot. Peue lom ka? Saya coba. Ah, cobalah, cobalah. Coba. Yue model melecehkan, menghina. Naiklah ketika itu angén sepoi-sepoi. Meunan trok bak lutông nyang phon ipoh lé sepoi-sepoi bak mata ilèe. Na lhèe goe ipoh lé sepoi-sepoi watèe nyang keunong angén sepoi-sepoi bak mata, layé mata lutông. Layé. Hanya geunyoe je lutông. Peutamong angén sepoi-sepoi dari ureueng ipeuék bak kuduk, ipeuék bak ulèe, ipeutron bak idong. Tanpa sadar lutông tertidur. Lagèe nyan teungeut lutông, lheueh jaroe, lheueh iku, lheueh gaki. Uheuh keu lutông, peuheuh ka u yup. Ka u yup, uheuh ka u yup. Itron angén sepoi-sepoi keudéh u barôh. Ya, angén puténg beuliung teuhah keu babah hai. Angén badé peugah puténg beuliung, talu dah nyoe. Tapi bèk tameungaku. Na awak nyoe kalon. Keu lé angén puténg beuliung, keuneuk angén sepoi-sepoi. Mungkin di bidang tampông rumoh, oh, awak nyoe tukang balé. Di bidang bak kayèe mungkin, oh, awak nyoe tukang buet. Tapi di bidang nyan, di bidang nyan, itu bukan kerjaan kalian. Nyoe buet lôn. Makna jih kalau tanyoe tadong bak posisi angén pat inoe, jangan merasa lebih daripada kekuatan yang Allah berikan kepada kita. Jangan merasa lebih dengan ilmu yang Allah titipkan kepada kita. Na kadang ureueng nyang miet ileumèe geujok lé Allah, tapi mampu menyadarkan ribuan orang adanya. Apabila tanyoe tadong bak posisi lutông nyang kiban teungku, pelajaran bagi tanyoe teungku, jangan terlena kita dengan buaian dan sanjungan daripada orang lain. Karena boleh jadi sanjungan yang dia berikan dapat menjatuhkan kita ke bawah yang paling dalam. Hinaan, Hinaan, cacian, mungkin kita masih sanggup bertahan. Geuhina tanyoe lé ureuëng laén, mungkin mantong bisa tabertahan. Ikheun geutanyoe, dikhianati tanyoe, mungkin kita masih kuat untuk bertahan. Tapi betapa banyak daripada kita yang tenggelam. Kan droe mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah, ya. Ayu, Jumat, ayu jak lakoe Jumat. Beugét-gét, yu cara jak Jumat. Ha, keunyan. Dan lakée meu'ah bak lakoe jinoe nyang paleng mangat cit uroe Jumat. Watée uroe Jumat na, nyang keunan lakée meu'ah. Nyoe padit uroe kon Jumat? Nyoe uroe nyoe peue? Senin malam nyoe, trép that mantong Jumat. Jumat nyoe singoh, preh ju lakoe woe masjid, keu ilat. Preh ju lakoe pintoe nan beukeumah biu. Tanyoe bang, nyoe meunyoe item lakée meu'ah inong bék moyang-moyang. Lagée nyan tabuka pintoe, takheun, "Assalamualaikum." Nangka nyoe meunyoe tawoe Jumat jih teuadé lagée guni padi nan. Ikeu TV nan. "Assalamualaikum," takheun. Kan na jih likot pintoe, "Waalaikumsalam." Umpama, umpama, umpama lagée nyan. Isunyu jaroe badan nyoe, "Peumeu'ah desya lôn ayah hai." Nyan cok u bagah. Bék moyang. Tanyoe agam kadang-kadang moyang. Alhamdulillah, meu'ah. Kupi kali kaboh. Eunteuk kupi cok ju ilée. Peumeu'ah desya lôn ayah hai. Kah peumeu'ah cit desya lôn, pakon kah uroe nyoe keumeung maté. Eunteuk nangka nyoe ko. Keuneuk puasa bang lakée meu'ah, akhirnya. Nyan meunyoe na jak Jumat. Meunyoe lakoe lôn hana jak Jumat kiban teungku, watée gob ka iwoe seumayang Jumat, peugoe lakée meu'ah ju bak jih. Kadang ngon nyan teuk sadar. Gob ka abéh woe Jumat, lakoe nyoe teungeut, peugoe ju. Ayah hai. Ayah hai. Peumeu'ah desya lôn ayah hai. Kon teukeujot dah, ya? Hantom nangka nyoe. Meu'ah peue kah? Ka kuniet ngon até lôn, tanyoe lôn preh tanyoe woe Jumat. Na tulông meu'ah desya tiep uroe Jumat, nyoe puasa ka trok. Mai tanyoe hana tajak, keu inoe ju. Peumeu'ah desya lôn. Kadang ngon nyoe sadar lakoe tanyoe Jumat ukeue awai jih ngon teungku khatib trok. Antuoh tanyoe, ha. Pandai-pandailah kalian. Insya Allah, banyak istri itu saleh karena suaminya, dan tak sedikit suami menjadi saleh juga karena istrinya. Iya nyan. Jadi meunyoe tanyoe meupaké ngon lakoe, pajan tapeusaleh lakoe. Dia nyoe pajan dia peusaleh, salehah inong tanyoe. Tadi peusalah-salah sabe. Salah kah, salah kah, mak kah, ayah kah, nyang nyan buet tanyoe. Ma pajan, pajan, pajan. Nyoe puasa ka trok, jaga tutur kata kita, jaga emosi kita. Emosi lam buleuen puasa nyoe sama ngon emosi tanyoe jak bak jalan bang pakai kendaraan. Kendaraan tapakai bak jalan bang, emosi kita luar biasa ketika itu. Sama ngon lam puasa singoh. Lam puasa emosi itu memuncak. Apalagi meunyoe hana musém-musém ujeuen. Tanyoe seuuem, pruet deuk, tenggorokan haus, mahan bagah ilap tanyoe. Nyoe tanyoe ibu hai bak dapu. Ilakoe bagah-bagah ma beungéh hai ilap tanyoe. Hai deh tu ujeuen nau. Mana jadeh tu, mah. Mah ya. Jadi itu. Ya, ya. Itu. Yang pertama, yaitu Jumat itu lebih pahalanya diberikan oleh Allah kepada umat Nabi Muhammad dibandingkan 70 tahun umat Nabi yang lain berzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, bulan Ramadan. Bulan Ramadan nyoe ibu bapak dan bandum ialah bulan yang mana geupeuampon desya tanyoe lé Allah Taala. "Man shama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan, ikhlas karena Allah, tanpa ada unsur paksaan, imanan, penuh dengan keyakinan, tanpa ada unsur paksaan daripada orang lain, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, Allah ampuni segala dosa yang pernah dia lakukan. Tapi ingat, desya nyang geupeuampon desya nyang meukait ngon Allah Taala. Hana ngon desya nyang meukait ngon manusia. Meunyoe utang hana glah bang. Bèk enteuk lôn ka lheueh puasa ka geupeuampon Allah Taala, hana nyan utang bayeue. Ai kan? Meunyoe meusangkot ngon gob, bayeue. Lagèe nyan jih. Desya tanyoe meusangkot ngon Allah Taala geupeuampon karena puasa. Puasa nyang toh Teungku, yang mampu mengampuni dosa dan kesalahan kita. Pertama, puasa yang kita lakukan itu cukup syarat dan rukunnya menurut ketentuan agama geutanyoe. Sebab puasa tanyoe nyoe han sép teundeuk ngon goh mantong. Kalaulah seandainya ibu bapak peuteun deuk ngon grah dinilai puasa, ayam yang tukang teungoh karôm boh juga berpuasa. Hana pajoh sapeue, hana jeuet sapeue. Maka geutanyoe nyoe beda. Na niet, nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadhan. Ramadhan ni. Ramadhan ni. Ramadhan ni. Kamoe Ramadhan na dulu, Ramadhan ni. Pakon Ramadhan ni? Ramadhan itu isim tegas saraf. Tertegas saraf itu dengan alif dan nun zaedah. Ternafi tertegas saraf ketika itu, wah, apabila Ramadhan itu diidhafah, idhafah. Berarti tabaca inan Ramadhan, ha, Madani. Kamoe nangka nyoe Teungku Ramadhana, kiban Teungku? Ramadhana, Ramadhana ju. Nyang Ramadhani, Ramadhani ju. Kiban lagèe nyan Teungku, apa kiban keu lagèe nyan ju? Ma nyang bèk teuh Teungku, nyang bèk bandua. Ramadhana ni. Ya. Sama lagèe Maulud ngon Maulid. Toh beutôi? Dua beutôi, Maulud pi cit, Maulid pi jeuet. Nyang bèk Mauliut. Nyang deuh. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Sahaja kami puasa, sengaja lôn puasa singoh uroe daripada menunaikan fardu bulan Ramadhan wajib ateueh lôn karena Allahu Ta'ala. Nyan niet ngon até tanyoe inan. Nyan niet ngon até tanyoe. Jadi, kita besok pagi menahan diri daripada sesuatu yang membatalkan, toh yang membatalkan puasa. Sebahagiannya memasukkan sesuatu pada rongga yang terbuka. Sesuatu inoe umum, kakak. Silang, nyoe silang, nyoe silang sesuatu. Jaroe sesuatu, mikrofon sesuatu, peumantong sesuatu, memasukkan sesuatu pada rongga yang terbuka, batal puasa kita. Mana rongga yang terbuka? Idong, linyueng, babah, wak boh di yub. Keu ingat ilèe, tanyoe taculok silang lam idong, na bateuk, bateuk. Tanyoe lam puasa hana buet laén. Cit hana buet laén, tanyoe taduek bak kursi taculok-culok keu silang. Hana buet laén. Hai, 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 hai. Hai, hai, keuneuk-keuneuk beureuséh na tabeutôi-beutôi nyoe. Kiban bateue puasa. Berarti hanjeuet takuret idong lam puasa Teungku? Hanjeuet. Hanjeuet sampai batasan khaisyum. Meunyoe inoe kuret laju. Bèk kuto nyoe. Bèk inoe ijo idong. Hana kuret-kuret. Jak bak keudè. Cik ijo dah makcik, ah. Puasa, puasa. Dibaneng nyan. Ikon lagèe nyan. Islam itu mengajarkan penganutnya bersih. Islam itu khalis, bersih. Ia mengajarkan penganutnya itu untuk bersih. Apa ya, Haji? Beugleh, ti. Bèk kuto. Maka dalam agama tanyoe ibu bapak na siwak, sikat gigi. Pakai kayu Arab kah? Kayu siwak. Na pakai sikat gigi. Peue faedah daripada siwak? Agar mudah roh keluar daripada jasad. Salah saboh fadilah tanyoe bersiwak, yaitu mudahnya roh keluar daripada jasad. Ketika badan tanyoe gleh, tuboh tanyoe gleh, pakaian tanyoe gleh, teumpat éh tanyoe gleh, watèe nyan kadang geucabot nyawöng lé Allah Taala, kakak abang droe ban bandum, maka mudah roh keluar daripada jasad ketika itu. Geuhnyan jih, maka pakaian, akan pakaian tanyoe gleh, teumpat éh usahakan beugleh, bantai tanyoe sigoe-goe adé. Han lôn teujeuet adé Teungku, kalon lé gob malèe lôn Teungku, kon 1000 pulau lé, cit ka jeuet keu pulau ju bantai nyan Teungku. Kiban Teungku malèe lôn, peue malèe? Bak soe malèe? Bak tetangga lôn Teungku, tetangga nyan lagèe nyan cit bantai, peue malèe? Ama, adé ju ikôt rumoh nan péh-péh ju kayèe. Na gob kheun kak laén dak bantai kah, bantai kah gèt dak? Sama adanya. Bukon mesti barô, bersih. Ya, ya, ya. Tilam sigoe-goe adé. Nyang keulumbu seulama jeuet meugantung inan ka jeuet ploh. Nyoe nyamok kadang-kadang ka beuo idong inan. Nyoe kon jak buka-buka ayo nyoe kon, lôn tujuan lé nyoe kon supaya tanyoe bisa gleh. Apabila lam keulumbu nyan tanyoe maté lam keadaan mudah roh keluar daripada jasad. Meunan jih. Cok kulumbô rendam ngon su, ka wangi biôk ikat balek geuh nyan. Bèk bu cit lagèe nyan. Nyan yue teumpat ié ha peugleh. Itanyoe sabab ka tabiat aneuk ureueng Aceh cit ka lagèe nyan, peue mantong yue teumpat ié. Leubeh watèe meu-u, leubeh watèe koh padé, guni, guni, guni keunan cit. Ya kan, ya? Beusoe tôk leumang keunan. Lam keunan taculok. Dumpeue keunan, trok bacuan kué bui keunan tapeutoe. Dumpeue keunan, cu jak kalon, cu jak kalon. Ukuran meunyoe meulinggai tanyoe, maté gob bak peukeumah tanyoe. Teungoh bèk lé lagèe nyan, pinah, bang. Pinah, kakak. Beugleh-gleh tanyoe. Nyoe bajèe-bajèe watèe aneuk-aneuk tanyoe mantong ubit, oh nyan padit le lam lamari tanyoe, lamari tanyoe. Mantong tatinggai jinoe. Lamari kon saboh di rumoh tanyoe peunoh ngon lamari, tapi kon bajèe ija brôk ngon inan. Nyoe trok bak bajèe aneuk tanyoe nyang tuha jinoe jih ka na aneuk ka meucucoe lom. Mantong tapakèk ah. Nyang peudeuh lé bajèe cok, nyoe keuh nyan bajèe yah kah, nyan bajèe yah kah nyan. Boh keupeue nyan? Nyang teupakèk han cit. Cok pasoe lam guni, mè likot rumoh, peuduek bensin di otot. Hanjeuet tatot pakaian teungku, jeuet cit bèk tot. Pasoe lam guni, pras beugèt, kuhuru, tanom. Hanjeuet tanom teungku, baca Samadiyah beliau. Kadang meusti baca Samadiyah cit. Nyek-nyek dah nyoe. Geuh nyan cit. Nyoe, ha, kalon keuh. Dum lamari di rumoh tanyoe, tapi sia-sia. Singoh peureulèe, singoh peureulèe. Kon nyan alasan tanyoe? Singoh peureulèe, ha. Singoh peureulèe, ha. Meulinggai dari tanyoe hana peureulèe, ha. Iya kan? Nyang barô bloe tu nyang jeuet, kalaupun na mantong nyang barô, nyoe lagèe agak-agak lôn tuan ban bandum. Kalian yang sekarang sudah besar badan kalian, yang dulu sebelum nikah kalian langsing, lheueh meukawen langsung, peuet lagoe timang. Na bajèe kadang nyang hana iteun lé bak awak nyoe. Maka peue awak nyoe keubah inan lam hari nyan. Jok bak adik-adik sepupu tanyoe. Masih banyak orang yang membutuhkan pakaian kalian itu. Nyang pakaian sot-sot dipakai tiep uroe. Mantong ramé syedara tanyoe. Nyang na di Aceh ho, bahkan di gampông tanyoe. Hoi beugèt-gèt. Dek nolé. Ikam nyoe ka jok bajèe ka tem trok. Tanyong ilèe. Untuk bèk tajok bak ureueng nyang le bajèe. Dek, bajèe kak na watèe gadih-gadih kak dilèe na, sabab kon peulaén do, jinoe kak ka tumbon, lheueh meukawen ka kalon keu badan kak ka peusagoe timang kak. Roh nyan M ukuran bajèe kak, jinoe kak double XL. Dan bisa kak suk lé meunyoe kak jok keu kah, katong. Ha, geuh nyan. Jeuet cit kak, jak u rumoh kak, ka piléh ju nyang cocok bak kah. Bèk nyang cocok bak tanyoe tajok keu jih. Nyang cocok bak kah kacok ju kah hantu. Lagèe nyan, na manfaat. Sabab inong kon jih kan beda-beda. Na nyang pijuet lheueh meukawen tumbon. Na nyang tumbon lheueh meukawen pijuet laju-laju. Na lagèe nyan jih. Na nyang lheueh meukawen pijuet, trok meukawen pijuet. Cit lagèe nyan jih. Na nyang kadang-kadang tumbon lheueh meukawen dia ti hana turun-turun, turun masoi. Cit meude lagèe nyan. Nyan bagi abang-abang lôn tuan nyang peurumoh tanyoe tumbon. Kon nyoe maksud jih kon nyang tanyoe ubit. Tanyoe 40 kilo, jih 84. Meunyoe teukeudi sakét kon jra dak tanyoe, ha? Nyoe meunyoe lagèe nyoe keuadaan inong tanyoe, bang, mita grek saboh. Teukeudi sakét singoh mangat biôk lagèe nyan. Hai daya dingku, ha. Yakin keu awak nyoe. Itanyoe nyang ék tabeuôt, kapasitas tuboh tanyoe. Meunyoe nyan singoh baki tabeuôt teukeudi sakét. Teukeudi seusak nyambe 84 peue, meuko tahila ju ngon talo. Oke, cuba ujoe. Mita gak-gak baru saboh peusiap. Nah, lagèe nyan kakak. Ya kan? Nah, pakaian-pakaian tanyoe biôk nyan ju. Ah, lagèe nyan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah lah ya, kembalilah kita ke persoalan dasar kita tadi. Tuh, kurek idong. Beubeureuséh tanyoe, beugleh tanyoe, ha, ya. Beugleh tanyoe di rumoh, beugleh tanyoe di luwa, beugleh tanyoe dalam kama. Insya Allah, ngon demikian mudah roh keluar daripada jasad. Gatai geulinyueng teungku, kiban gatai linyueng. Linyueng kurek. Ipeugah lé gak bateue teungku, batal apabila sampai kita korek itu kita masukkan ke tumbal nani pun nani, ya. Ke tumbal. Alah, pokoknya nyang keu nyan. Tak apa dak na bateue iman dak nyan tipe nyan. Aku, bèk sampai trok bak teumpat raya su aku nah. Na teumpat di taputa geulubuk igon tui, geulubuk igon biôk taputa pi rayeuk tui. Itu batasan batinnya. Ha, meunyoe inoe teun ju aku lagèe nyoe. Bah kon peulaén, meunyoe gatai geulinyueng hana peue tapeuteun. I babah nyoe dilée. Peue tapeuteun dah. Lagée nyan. Jadi, memasukkan sesuatu pada rongga yang terbuka itu nantinya batal puasa kita, bateue puasa tanyoe. Yang lain mungkin ka disurah lé gurée-gurée tanyoe yang lain. Kemudian, keluar daripada kata-kata ain itu, yaitu zuk, rasa. Apabila kita itu, nyoe kata-kata ain, nyoe ditubit kata-kata zuk, rasa, rasa tak batal puasa kita. Nyoe contoh, contoh ibu bapak ya, nyoe contoh. Tanyoe taujoe kulée, taujoe kuah, kuah. Kon lagée nyan taujoe bak ujong lidah. Taludah. Abéh taludah. Teurasa keueung bak rukung tanyoe, bateue puasa peue han? Ha, kan, nyang ka? Nyang ka tapeuna buet. Itu rasa, bukan kuahnya. Kuah ka yakin tanyoe abéh nyoe keueung meulikek bak rukung tanyoe. Kiban teungku, han bateue. Cit ka lôn teuk lam kitab I'anatut Talibin. Dan tanyong surah bak gurée-gurée tanyoe nyang na inoe lom. Itu zuk, rasa. Bék enteuk ban taujoe kuah, cuk taludah. Ka abéh taludah kuah, meunyoe keu Allah mak ka bateue puasa. Kamoe deungoe aweuek ju joe kuah. Sira kurang biuk. Lawok lé. Biuk teuk. Lego ujoe. Tu kuah. Ka troe jih. Kan nyoe. Zuk. Sebab nyang paleng mangat buka puasa lam puasa, oi nong. Hana soe teupeue, sebab meu'en cit bak dapu awak. Jadi cit, meunyoe kapasitas tanyoe inan, na mudah tapeubuet. Ya kan? Lagée tanyoe cok péng. Apabila tanyoe sidroe bendahara, mangat sabab cit tanyoe inan. Lagée nyoe cit beutôi buka puasa. Tanyoe inoe cit bak dapu buet tanyoe. Hana soe curiga. Meunyoe agam meukarat meubuka, bang. Siat tajak bak dapu, siat tajak bak dapu, nyan bék gob laén aneuk tanyoe curiga keunan. Nyoe peue ka nyang lek-lok that. Nyoe keuneuk-keuneuk itu bok tang puasa nyoe. Aneuk tanyoe curiga tanyoe. Tabuka sange takalon nyang hana cit nan ungkot-ungkot teuh, putôh uem biôk teuh. Buka kosmoh bu hana, tabuka kulkas boh tomat nyang na meuko hai tamuak boh tomat. Meukarat nyoe. Tajak bloe mi malée tanyoe. Tayue bak aneuk takot ndeuk ipeugah bak nèk. Na dua taju ni mah. Agak meukarat tanyoe buka puasa. Apalagi nyang piep rukok. Piep rukok meukarat cit buka puasa nyoe. Nanti teutarek rukok, nyasak rukok tadi. Taun itu biar hidung. Kan serba salah nyoe mah. Lam kama tamuta, lagée nyan habéh teutarek gulubum ibuka pintoe lé aneuk nyoe. Atak lam babah. Takeuneuk peugah teubiet takot sigoe nguasap ju teubiet. Orang nyoe. Taun itu biar hidung. Trép tapeuteun maté mata nyoe. Serba salah, paling kata, takheun bak aneuk tanyoe. Kan YouTube paling kon lagée nyan. Tu asap rukok. Tapi nyang mangat buka puasa inong. Tapi walau inong nyang paling mangat buka puasa, nyang ramé hana puasa lam buleuen puasa, agam. Nyang ramé tem qadha puasa inong. Cuba perhati. Ya kan? Tanyoe agam nyang ramé buka puasa, meunyoe musém blang lam puasa, oh ya Allah ya Karim. Nyoe tanyoe na blang inoe. Ih, hana imé watée beungoh, malam ya intat. Peungalaman teungku hantom kumueblang lôn. Awak peugah. Poh 4 beungoh ijak ju. Lam plôk aku rayeuk ai beutôi. Itandong binéh ateueng na. Pakon takalon uroe teuga dak keureuja. Kiban han lagée teuadé lé bak binéh ateueng bunga, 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 bunga. Tikoh rot ateueng ikalon digeulanteue nyan. Plôk aku meunyoe jak intat malam nyan. Ha, kon akai-akai jameun nyan. Itu. Abang bapak ibu mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah ya, zuk rasa tetap batal. Makanya tanyoe kon jeuet tacôm. Kueh jeuet tacôm. Walaupun makruh dia. Membangkitkan selera makan kita, kan lagèe nyan? Cuma aneuk miet teungku na bateue? Han. Mai bateue. Enteuk bèk silap mata nyoe. Tapi dulu ada dua orang pemuda, ada seorang pemuda datang kepada sahabat. Ini yang muda-muda ni, yang muda mantong. Khalifah, nyoe. Lôn keuneuk tanyong bak Khalifah. Muda, muda. Bak meukawen dong. Meunyoe lam buleuen Ramadhan nyoe, Khalifah, tacôm inong tanyoe na bateue, puasa tanyoe batal. Kheun lé Khalifah. Bateue, bateue. Jeuet lah bateue, bateue keuh. Oh, keuh meunyoe bateue. Hana ijak u laén. Dudoe trok ureueng tuha, na umu 65. Ya, keubiet-biet keunan Khalifah. Lam puasa meunyoe roh teucôm inong tanyoe na bateue Khalifah. Hana, kheun lé Khalifah. Meuilap dah aneuk muda. Pakon lôn na bateue? Pakon Yawa hana bateue? Kheun lé Khalifah dia kan. Na saban kah ngon jih? Bah na saban jih kah ureueng jih. Hana tu'oh jaweueb lé, kon peulai kah hana tu'oh jaweueb, kah digantung jih kalaén. Dai cuna mapeue keu. Dai tu dah ngon inong peue lom kah 65 paki lom ah. Hana tu'oh pilih. Ikah enteuk laén, kah muda dong, Naisa. Ah, nyan, kah beutôi. Nyan beutôi. Oke, nyan. Jadi, makanya contoh aneuk miet na sebagian gok peugah kon com teuka that com aneuk miet bateue puasa tanyoe. Tuh na. Kemudian lam puasa bèk peumeu'en puasa. Nyoe na istilah tanyoe jak peumeu'en puasa. Hana payah peumeu'en puasa, kon aneuk manyak puasa. Hana payah peumeu'en. Kon tapeumeu'en puasa seubeutôi, tajak tinggai pahala puasa bak gob. Nyan tajak meu'en bak jalan dak teutot, ju jalan ban saboh nyan. Deuh ureueng nyang agak meulaén bak mata tanyoe teuk. Ôk gohlom ikoh, misé ban misé, janggot ban janggot. Padahai umak, pakon hana ikoh ôk. Lati tanyoe. Anco dak gob bang ah. Nyang keu bak ôk keu ribu ah puasa tanyoe. Kok hana meupeue ah. Maka leubeh gét bang dalam buleuen puasa nyoe, kalau bisa dak jeuet leubeh gét lam buleuen puasa nyoe, bèk teubiet tanyoe. Kakak-kakak teubiet bak keudè siat dong, jak mubloe dong. Nyoe padit siôn, nyoe padit sikilo, nyoe padit siôn, nyoe padit sikilo, nyoe padit siôn, nyoe padit sikilo. Padit siôn, padit sikilo, padit sikilo, padit siôn, padit siôn, padit tumpu. Ka habéh. Kali di pasar lam kantong aduk, jok kira mandum padit. Jok péng, wow. Bèk trép dak inan. Takheun keu gob tu. Tinggai puasa nyoe inan. Mai lôn meukat teungku kiban bèk trép inan, kutinggai nyan teungku habéh jok gob. Itanyoe nyang meukat bèk tapeuduli keu gob. Tanyoe nyang péng itanyoe nyang teuseun dah, nyoe padit sikilo. 12 ribèe. Nyoe padit, 25. Nyoe padit, 13 ribèe. Nyang nyoe meunoe, kon ka kupeugah 12 ribèe noe. Ikah peugah teupeue kah? Lakoe sijih na iwoe na kateupeue kah? Ilôn hana kuteupeue masalah nyan, kuteupeue nyoe 12, nyoe 18, nyoe 25. Gét nyan jih. Bèk tem. Hana imubloe lé bak tanyoe teungku. Kalau hana tem mubloe bak tanyoe, na ureueng laén nyang tem mubloe seulaén jih. Ramé ureueng laén. Nyan keucewa kita. Na ureueng laén nyang gét-gét geuyue mubloe bak tanyoe lé Allah Taala. Nang tong awak nyoe. Mapeue ka lheueh kuujoe lagèe nyan teungku, trok seupôt teungku hana ureueng mubloe teungku. Meusikrak kuweh hana lagot teungku. Beh kubuo mandum. Cit hana raseuki tanyoe watèe nyan. Cit lagèe nyan jih. Nyoe raseuki tanyoe sabé, bagah that kaya, bagah kaya, bagah beungèh gob. Bagah beungèh gob, bagah maté tanyoe. Lagèe nyan. Lagèe nyan jih. Ha, paksa bi wa. Paksa. Makanya bapak-bapak tuan mandum dak jeuet kalau seandai na jambu tanyoe na rangkang lam blang, lam blang tu lam puasa tanyoe. Bèk teubiet-teubiet. Nyang leubeh gét, nyang paleng gét, supaya bèk tateubiet-teubiet, éh-éh na rumoh. Beungoh éh ju. Leuhô beudôh. Seumayang leuhô éh lom. Asa beudôh. Seumayang asa éh lom. Kai mutu trompet meuseujid beudôh. Aman tanyoe. Mah hana bateue puasa tanyoe, pakai mah bateue mah. Éh. Na gadoh akai tanyoe. Éh ju keu nyan. Beungèh inong lôn teungku, beungèh inong karena hana tajok péng. Jok-jok péng, bak beungèh hi. Inong tanyoe beungèh keu tanyoe teungeut kon karena hana péng, gob ai bu kan? Cuba meunyoe na péng geujok lé lakoe tanyoe bak tanyoe 5 juta, 6 juta geujok lé lakoe tanyoe untuk beulanja lam puasa. Teungeut lakoe tanyoe, na beungèh tanyoe? Ha, na deungoe, na deungoe, na deungoe? Ha, keu? Kami tak mengapa kami lelah. Hana masalah kamoe teubiet bak keudè jak mita jih, jak mita nyoe. Tapi na cash money. Lagèe nyan, nyoe péng meusineuk hana ijok. Beungoh sampai cowoi, mangat asoe nyoe. Meukan peuleupeue u bak kudok ada puduk. Péng dong awak nyoe. Nyan jih. Coba berikan uang. Tanyoe keluarga kecil 2 juta. 2 juta mo tu. Nyoe. Belanjalah keluarga kecil. Tanyoe sidroe, aneuk tanyoe sidroe, jih sidroe. Mapeuleueh that. Belanja kué paling dek mau bèe bloe kué. Jih dua keu, tanyoe dua keu, aneuk sikeu, aneuk pih hana habéh, dia babeh mai. Makanya ni, kecuali congok dah tanyoe, dumpeue dah bloe. Rujak beuna, wicar beuna, kemudian acar nanah beuna, kué beuna, es campur, es telor beuna, dumpeue na, meutumpuk ateueh meja teuh, teuh meubuka teuh adé keu nyan. Nyan laén. Coba apa nyang mampu tapajoh dong. Pruet tanyoe hana teuga jih, pat na, peunoh dah. Keu nyan. Kiban cara Teungku nyoe kamoe hana péng Teungku, kiban cara Teungku. Geuh nyoe bang, seubeutôi jih sebenarnya. Nyoe trik nyoe pernah lôn alami dan pernah lôn peubuet. Dan nyoe pun lôn diajarkan lé ureueng tuha-tuha cit di gampông. Geuh nyoe. Nyoe puasa ukeue, boh puasa nyoe hana sempat lé, hana sempat lé. Bak 3 minggu teuk, pada sempat péng 3 minggu. 3 minggu pada sempat. Teurobée tu woe, robée. Nyoe untuk puasa ukeue. Lagèe nyan woe seumayang Aidil Fitri, malam Aidil Fitri mita céléng saboh tanyoe. Céléng. Lagèe nyan jih. Peugah bak inong tanyoe, nyoe céléng khusus untuk buka Ramadan. Malam Aidil Fitri bloe, woe Aidil Fitri, pasoe ju. Tanyoe umpama jih keuluwarga agak rayeuk bacut, pasoe 10 ribèe siuroe atau 15.000 sehari. 15.000 sehari. Nyoe uroe nyoe umpama 10 ribèe tapasoe, umpama tanyoe na péng 10 ribèe. Tapasoe 10 ribèe siuroe. 10 ribèe tapasoe siuroe. Na péng 50, tapasoe ju 50 keunan. Taconteng kalender tanggal na 5 uroe. Berarti céléng tutang bak tanyoe 5 uroe hana payah pasoe. Muphom ma? Singoh beungoh hana payah pasoe, tinggai kalon-kalon nan tok mantong 2 uroe teuk utang balum. Geuh nyan jih. Oh, uroe nyoe na meuteumé 100.000. Conteng umpama jih, 80 kita isi. 8 malam tapasoe, 8 boh teukalender. Pakai kalender jih, hana bisa hana pakai kalender. Bak tuwoe nyoe, buet utang tuwoe nyoe. Lah ya? Oh, nyoe ka 3 uroe hana tapasoe berarti. Lé 3 hari tak kita isi. Nyoe ka lewat tanggal. Nyang teupasoe tanggal 12, nyoe ka tanggal 15, gohlom jih tapasoe-pasoe lom. Berarti ka 3 uroe hana teupasoe. Kiban? Berarti tanyoe tutang bak céléng. Mita singoh meunyoe na péng 30 singoh, pasoe ju sigoe, conteng lom inoe likot nyoe. Tutang 10 ribèe teuk, pasoe 10 ribèe baru. Sigoe-goe céléng tutang bak nyoe, sigoe-goe tanyoe tutang bak céléng. Bèk cukéh céléng nyan sampai puasa. Malam meugang, duek inong tanyoe ikeue, tanyoe ikeue. Peuduek inan. Potong bebek angsa kita. Nyoe keulah 10 ribèe siuroe. Péng nyang hana teuduga-duga, ya. Ya kan? Ikah duek inan, lôn duek inoe. Kah mat iku, lôn mat aku. Potong bebek angsa kita. Reu, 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 prak taplah. 360 hari, 3.600.000 ketika itu. Potong 30. Potonglah. 3,5 juta ada peugah. Lé 3,5 juta. Lagèe nyan taplah, cok péng 3,5 juta nyan, yue bileueng bak inong tanyoe, ka mat ju ikah. Nyoe beulanja mulai dari siuroe puasa sampai 30 puasa. Lakèe-lakèe lé bak lôn, lôn keuneuk ibadat lam puasa nyoe. Ibadah baki, keuneuk ibadah éh. Jadi hana sibuk tanyoe, bang. 11 buleuen Allah memberikan kita tenaga dan boleh memakan sesuatu untuk mencari nafkah, untuk sibuleuen han ék tanyoe. Meunyoe kon lagèe nyoe cara, meunyoe tanyoe na gaji umpama jih sibuleuen 3 juta, umpama jih sibuleuen 3 juta, apa salahnya 300.000, 10 ribèe siuroe, 300 ribèe, lheueh meunan, peuteun até nyan. Ka putôh dak umpama jih deuh céléng nyan, bèk keunan keunan. Na ureueng tunggai utang, deuh keunan, bèk keunan jih. Bèk kalon keunan, bèk kalon keunan, bèk kalon keunan, bèk kalon keunan. Nyan takheun. Ini lagèe nyan jih, peuteun. Di ketika sanggup kita menahan, malam mak meugang, mangat até tanyoe, bang. Nyoe bagi adik-adik nyang ban-ban meukawen lé, lagèe nyoe cit mangat, ya. Cuba ujoe. Hana susah dalam buleuen puasa. Teukeudi jak taraweh tanyoe mangat, hana meupikiran dalam buleuen puasa, ya. Ha, sabab enteuk meunyoe teukeudi keuluwarga keucil na 20 ribèe siuroe ka na péng 6 juta, tinggai tapeugah bak inong tanyoe, nyoe ka bloe ju bajèe kah, ka bloe bajèe aneuk sigoe. Ma bajèe lom nyoe teuingat ka bloe, nyoe hana ka keu bèk lé, kutok lam guni nyan tong. Bak payah cit inong teuingat keu lakoe, payah. Lam siribèe sidroe nyang teuingat keu lakoe. Nyang pi meusoe-soe teuma. Cit bajèe jih nyoe ka lam lamari na bajèe tanyoe. Lhèe boh tingkat, peuet boh tingkat bajèe jih, tingkat iyup nyan keuh nyang ata tanyoe. Cang meugantung-gantung keu bak angeue inan. Hai, sigoe lagèe nyan. Nyan lagèe nyoe cara jih deh. Cuba ujoe, cuba ujoe. Meunyoe puasa nyoe teungoh hana bisa lé, ma tanggong dak bagi 10 ribèe siuroe, 70 ribèe. Tinggai peugah bak inong tanyoe, bak inong tanyoe. Peue tinggai tapeugah? Lé, lé. Meuhusén lé. Nyoe 4 juta, nyoe 3 juta 500, atau nyoe 4 juta, atau tapeusapat 5 juta, berarti na teumé tanyoe 5 juta, kalau 15 ribèe siuroe na teumé 5 juta leubeh kureueng. Ka peugah bak inong tanyoe. Nyoe péng bak kah mandum. Ilôn nyang kuteupeue watèe mubuka rukok Panamah saboh. Atau rukok Samsu saboh. Ilôn nyang kuteupeue Samsu beukana di TV saboh. Titik. Tiep mubuka na Samsu inan. Tiep mubuka na Samsu inan. Nyan bang, hana payah tanyong, tiep mubuka na inan dipeuduek. Tiep mubuka na dipeuduek. Tiep mubuka na dipeuduek. Tuwoe jak bloe, takot aduek. Meunyoe lagèe nyoe aman nyoe. Ibu-ibu nyoe item saja nyoe. Boh ureueng dayuh peugèt meulayang. Boh leugok lé, leugok-leugok ilawok. Nyoe uroe nyoe kueh lapéh ka boh na masalah hai keu ni. Nyoe sapeue tan, le teuma peue lakèe. Ka boh saté biôk, kemudian ka boh beururôm biôk, nyoe péng hana. Meukiban hai lah. Maksud jih kan bukan maknanya uang itu segala-galanya, tapi kita perlu tahu segala-galanya kehidupan dunia pakai uang. Memang péng kon segala-gala jih, tapi segala-gala jih dunia pakai péng. Tajak seumayang pakai péng nyoe, ngon blah bajèe, ngon blah ileue. Meunyoe hana ileue, hana bajèe, tajak seumayang, seulamat nyan nyan. Bulat keudadong inan, seulamat. Pasong, ipasong lam karton, ikirém, ha. Beutôi. Geuh nyan jih. Abang, Bapak, Ibu, tuan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah kan? Itu lam buleuen puasa. Tanyoe, kemudian dalam buleuen puasa nyoe, bang, dalam buleuen puasa ya, Syaitan nyang paleng toe ngon tanyoe bang lam buleuen puasa dua boh watèe. Nyang paleng dekat syaitan dengan kita, maka berhati-hati kita di sana. Pertama, di ketika tergelincirnya matahari. Kona bak watèe mata uroe ka tergelincir poh 12 lewat sampai poh 2, nyan syaitan toe ngon tanyoe bang. Meunyoe tanyoe mantong lam blang, ilung jeureuneh takalon. Meu-uet-uet tanyoe. Inong keu hidayah tanyoe syaitan disah bak até tanyoe. Kaum buka aju, kaum buka aju. Ikah peureulèe péng, ka teuma ka keureuja, jih keuwajéban kah di rumoh, jih bajèe aneuk gohlom ka bloe, bajèe inong gohlom ka bloe, eunteuk pok-pok inong kah bak kah, eunteuk hana mangat até kah, keupeue guna kah puasa até hana mangat. Kaum buka aju, Tuhan maklumi keuadaan kah, hana beungèh Tuhan keu kah. Kah sabab ureueng hana. Inan keunoe takalon wie, takalon uneun hana ureueng taseunom ju lalueng sigoe. Buok, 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 buok. Ka troh tateungoh. Lheueh tajieb ie meunyeusai tanyoe. Allah ya Tuhanku, biôk teuk puasa ka poh siteungoh lhèe, biôk teuk pernah kuteun qada na cit teungoh pakét. Maka troh ka keuh. Troh ka keuh. Lagèe nyan. Maka watèe-watèe lagèe nyoe bang dak jeuet, dak jeuet. Dak jeuet. Watèe-watèe lagèe nyoe, nyoe dak jeuet ya. Watèe keureuja lagèe nyoe tanyoe meunyoe na keureuja lam blang, poh 7 tajak, poh 11 beukana tanyoe di rumoh. Atau poh 6 tajak, poh 10 beuka tawoe, supaya seulamat puasa tanyoe. Meunyoe han-han seulamat bah. Lôn keureuja bangunan teungku kiban. Keureuja bangunan lagèe nyan cit. Jangan dipaksa. Meunyoe teukeudi na awak nyoe nyang pat keupala bangunan, teukeudi na peukeurjaan awak nyoe, peukeurja awak nyoe eunteuk nyang puasa buleuen Ramadhan, bèk paksa that keureuja. Bèk sampai eunteuk roh meubuka puasa. Meunyoe hana nyang buka puasa teungku, hana lheueh keureuja kiban teungku. Dua gèt bèk keureuja, nyang keu payah, oh, hana ureueng peutimang, oh. Tapeugah bèk, hana péng. Tapeugah jeuet buka puasa. Hana ureueng peutimang, oh. Maka carông-carông keu awak nyoe. Watèe-watèe lagèe nyan dak jeuet bèk na lé bak teumpat keureuja. Ayo. Kemudian, pat lom teungku syaitan nyang paleng toe ngon tanyoe, watèe-watèe ka toe-toe keuneuk meubuka. Meunyoe poh meubuka nyan poh 6 lewat 50, nyan poh 6 lewat 45 nyan, oh ya Allah ya Karima. Deuk tanyoe hana lé, haus kita tidak ketika itu, tapi mata tanyoe siat-at bak jeuem. Duek keu lam rumoh nyan. Lewat aneuk tanyoe. Meulet jeuem aneuk, oh. Nyang meunyoe piep ukok santu, santu ka deupeuteubiet tibak ah. Nyang ka meunan dipeuteubiet, peuleumiek giléng keu baleue nan. Peuleumiek, peuleumiek. Picék-picék ukoe tantu, picék-picék ukoe tantu. Leumah leumbot ukoe tantu dah beulaku. Siteungoh bakong iteubiet. Latée cit kana tigo tarék beurasap deungon keureutah apui iteubiet. Timang. Nah, makai watée-watée lagée nyoe bang bék sagai meu'en bak dapu. Meunyoe tameu'en bak meja makan watée nyoe, iteubiet ju surah, cepat, lebih cepat, lebih baik. Kon na surah gurée tanyoe, ta'jilul fitri sunnah. Menyegerakan berbuka itu sunat hukumnya. Tapeugah ju bak aneuk tanyoe, peubagah-bagah nyoe. Ngat teumu pahala sunat. Watée gohlom trok. Watée gohlom trok. Siminét, siteungoh minét matahari belum tenggelam, pup tameubuka, batal puasa kita ketika itu. Maka inoe watée-watée lagée nyoe hana peue meu'en-meu'en that bak meja makan, na meunyoe ka atô-atô lé inong tanyoe. Jeuet kalon na. Le peue takalon teuk selera makan nyoe peubeudôh. Nyoe lôn kucok iboh timon teuk kutulak ngon ié teubée, ngon ié teubée teuk baru ngon cindui. Nyan es buah hai mangat cit rasa ya. Teuk tulak baru rhom biuk, kemudian teuk baru rujak. Rujak alé lé pajoh bu sang paih that. Selera makan nyan leubeh ha. Meunyoe hana kontrol tanyoe watée nyoe bang, 12 jaroe tamubuka, yakin keu awak nyoe. Ha, rukok sibah, ha, sibah. Modern jip ié timon na meunerem, bunga, bunga, bunga. Glang meunyoe jih ié timeunak, ié timeunak i dalam. Boh rhom hana payah kap lé, main sipak-sipak ngon lidah uet ju, sipak-sipak ngon lidah uet ju. Kam karat dah hana indah lé ya. Hana cayée boh rhom awak nyoe ka. Bismillah hana tupat takheun. Bismillahirrahmanirrahim takheun. Takheun. Cuba kau hati, mereka meukarat na. Mantap pajoh dah tanyoe teungku na tagap. Pakon ni dah beutôi, tapi syaitan mempunyai keinginan lain. Alhamdulillah. Peugah meunokon. Diharapkan kepada ustaz ka jeuet piôh. Alhamdulillah, seudeukah tanyoe malam nyoe beurjumlah hana lagée geukheun lé Walid bunoe doh. Pike lôn oh trok 150 juta glah malam nyoe. Di mantong tutang malam nyoe Walid leubeh kureueng 147 juta teuk. Leubeh kureueng. Seudeukah tanyoe malam nyoe ibu bapak tuan ban bandum nyang ka teubuka até abang kakak ibu malam nyoe 2.863.500 na cit nyoe. Nah. Oh, salah, 500. 22.863.500. Alhamdulillah. Mudah-mudahan syedara-syedara ban bandum kaum muslimin malam nyoe nyang hadir nyang ka jok sumbangan untuk masjid nyoe, dak jeuet tameulakée bak Allah, beugeupeusaho lé Allah Taala singoh dalam syurga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Nyang hana jok, beuneupeusaho cit ya Allah ngon ureuëng-ureuëng nyang jok singoh lam syurga. Ai, alhamdulillah. Alhamdulillah. Di mantong tutang. Sekitaran 147 juta 200 lagi lah, lebih kurang. Mungkin dalam buleuen nyoe kadang ka habéh lam puasa teuh, insya Allah. Nyoe ibu bapak ya, nyoe masjid tanyoe. Na peugöt kubah dua boh teuk. Kemudian nyoe masa tanyoe untuk meuwakaf. Ah, meuseujid na treb lheueh teungku, kon masalah meuseujid treb lheueh, meuseujid nyoe na lheueh-lheueh jih. Tanyoe na udeb sabe. Nyoe masa tanyoe keuseumpatan untuk meuwakaf. Kalau na péng tanyoe umpama jih kadang eunteuk na meusijuta jok bak teungku, jok bak ketua pembangunan, nyoe lôn wakaf semen sekian sak, lôn wakaf kerikil sekian moto, lôn wakaf beusoe sekian untuk masjid. Selama beusoe nyan mantong na dalam masjid dan masjid nyan dipakai untuk beribadah, selama itu pula pahala akan sampai dan sampai kepada kita. Nyoe malam nyoe. Nyoe nyang na wakaf paping blok, na nyang wakaf nyoe bata nyang ubit nyoe, na nyang wakaf semen malam nyoe, nyang duek teumpat duek tanyoe malam nyoe. Nyoe malam nyoe, walaupun ureuëng nyang jok nyoe ka meuninggal dunia kakak, pahalanya akan sampai kepada mereka teumpat di mana awak nyoe duek malam nyoe. Pensiun pahala. Makanya meunyoe na rezeki-rezeki jok. Bang-bang tuan ban bandum. Meutabôh meucaleng meuseujid saboh nyoe di rumoh Teungku, meucaleng puasa gohlom upat lom, bagi caleng seumeujid. Dalam puasa, na singoh, lagèe nyan. Tapi kalau idéh di gampông, daerah-daerah lôn tuan idéh, kon di gampông hana cit lom, di gampông-gampông laén, nyan na itabu caleng-caleng seumeujid. Alhamdulillah cit, ya. Sithon sigoe buka, na nyang pasoe 3 rubèe, na nyang pasoe 10 rubèe, nyang sithon na nyang keu, nyang dub ju. Tahun-tahun tu le cit. Tapi cuman nyoe, tanyoe kon udép lam perkotaan lagèe nyoe. Mudah, mudah. Insya Allah, mudah-mudahan kalau tanyoe teubuka hati untuk rumah Allah, untuk tempat beribadah, Allah akan geubuka pintu rezeki untuk tanyoe. Amin ya rabbal alamin. Jadi katakan bak puasa nyoe lé, oh, toh kan na, mangat bagah tawoe. Mana oli dah. Ilôn lé kata kira. Eh, toh no. Bogom-bogom peue lo. Ketika hampir-hampir masuk waktu berbuka, nyoe ingat. Maka jih geutanyoe jih, singoh watèe meubuka puasa lagèe nyoe. Nyoe bagi abang lôn nyang ka biasa, gurèe-gurèe lôn nyang ka biasa, nyoe mudah. Tapi nyoe bagi tanyoe-tanyoe ilèe bang. Singoh siapkan air glah ubit, ie putéh glah ubit. Watèe meunan trok watèe meubuka, "Bismillahirrahmanirrahim." Beuhabéh bismillah kheun, bèk kan-kan. Alah. Nak. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kan, ie tikang glah. Glah ubit, glah ubit. Pup, jeuet tikang kumur-kumur. Kumur-kumur. Lheueh kumur-kumur ti u luwa meunyoe na tingkap. Meunyoe hana tingkap Teungku kiban, uwak ju. Mana mungkin, mata boh bak muka inong nyoe. Uwak ju, baru lheueh nyan tacok ie timon, jép. Kudét. Oh, dek, umat, oh, be, be, dek. Ah, mahangin, oh, mahangin, oh. Ayo. Enteuk cok nyan. Cok ie boh timon jép. Bismillahirrahmanirrahim. Bup, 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 bup. Jih kan dua goe bup, tarék jih. Bup, bup, tarék. Bup, bup, tarék. Jih cahya item ditarék, paksa. Paksa jih. Ya kan? Pajoh bak ureueng dua neuk kap-kap. Kemudian na kueh lapéh pajoh dua neuk tulak ngon ie boh timon, meunyoe teukeudi na rukok, tanyoe tarék ngon rukok biuk. Ha, lagèe nyan. Tarék rukok siblah. Apui. Kalau seandai samsu rukok tanyoe ka lheueh tagiléng-giléng lagèe bunoe, peuhabéh sibak. Ka lheueh kacai lagèe bunoe, ka lheueh miek anu nah. Nyan peuhabéh sibak. Abéh sibak rukok, bèk lé tamah sibak teuh. Bagi majik paksa punggong beudôh jak tueng ie seumayang, seumayang. Insya Allah, lheueh seumayang teuk bang ujoe peurasa hana deuk lé tanyoe. Ujoe kalon. Sebab pakon? Terlepas kita ketika itu daripada selera makan yang dibangunkan oleh syaitan laknatillah alaih. Lôn Teungku meunyoe buka puasa musti keunong bu ju Teungku, hana masalah. Lheueh buka puasa, kemudian jép ie timon, pajoh bu, bèk bu tamah. Nyan dong jih. Bèk ukuran hana pat iduek teuma bu. Enteuk pajoh lom. Seulôi lah, teukeujot pruet nyoe. Meunyoe ka tatarék meusiô-ô dak hana lé, ha. Tujuan syaitan na saboh, ilôn Teungku meusiô-ô ju kupajoh, kubloe ngon péng haleue Teungku, lôn keureuja lôn tuan puasa Teungku. Lôn bloe kueh ngon péng haleue, mandum ngon péng haleue Teungku, lôn pajoh pakot beutôi. Tapi meunyoe ka troe tateuk nyan syaitan na tujuan laén toh. Jangankan taraweh, maghrib hai tapeubuet lé. Meunyoe ka troe dah hana lé, ha. Até tameugeureuek, kon angén iteubiet, boh rhom-rhom ka iteubiet lom. Nyan duek peunoh. Duek teunyu keunan. Meusadeue bintéh. Rukok ditarék nyan kon asap rukok itapoh lé. Hauh. Hauh. Maka, ayah seumayang maghrib, ka seumayang juga ilée. Nyoe meunyoe lagée nyoe posisi dia takarak jak u meuseujid, imum bak meuseujid serba salah na. Meulet imum, tanyoe hana paih cit. Cepat seumayang imum, tanyoe pih hana timang. Apa artinya? Kancang imum seumayang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, latih nyoe lé peue garak, lé solét, lé rimung, lé. Mana cit? Meulet bela nyan cit. Sebab nyang kami kamoe nyoe ibu bapak nyang dalam buleuen puasa nyang meukarat, kalau daerah-daerah kamoe di, oh, tunggu imum nyang meukarat. Hana tuha kamoe peutimang. Tabaca slow, tapeutimang Fatihah umpama jih. Gét tabaca, lhée droe deungon meuseujid. Peuet droe. Siteungoh saf nyang na, nyang laén lhée ho ibadah hom. Tabaca cepat, rukuk sujud, tacepat-cepat, mangat bagaih lheueh, umpama jih mangat bagaih ureueng teuka, ureueng galak seumayang, mangat cepat-cepat selesai. Teusuet malahan ureueng tuha likot. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ureueng tuha, Allahu Akbar, krap, krup, krap, krup. Lhèe malam itu biet nyan tamanyong rumoh sakét. Makanya meunyoe kancang that imum, cuba kalon di likot ureueng ramé ureueng tuha nyang meusadeue. Hai pike. Kiing. Teuot. Watèe geubeudôh pih geutumpang 12 jaroe. Manyang tajam taseumayang, mai teumeu seudot. Sama lagèe seumayang tasbih. Seumayang tasbih meunyoe kancang that tapeugah hana lé jih ureueng tuha-tuha likot hana lé ya. Allahu Akbar, subhanallah, la ilaha illallah, Allahu Akbar, subhanallah, la ilaha illallah, Allahu Akbar, subhanallah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Nyang ka that-that tuha cah, seutôt lé. Kubar, kubar, kubar. Nyan ni jih. Hai. Meutanyoe nyang muda nyang mantong kancang lidah nyoe kadang-kadang meukarat taseutôt. Tabaca meulet bak seumayang tasbih, tapi tinggai imum sidroe-droe inan. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah. Au jauh keu tasbih, seumayang tasbih lagèe nyan. Aju latih, lé nyoe kuteubiet ju. Meudub seumayang tarawih nyang meulet beungèh gob. Ya, ya. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Nyoe lagèe nyoe Fatihah imum seumayang tarawih, itu meunak makmum likot. Pak mek ilan sam dak ko. Nyang ka takbir dah. Telat teubiet noh. Na nyang seubagian, kalian ka deungoe Allahu Akbar, bai deungoe nyan Fatihah. Meulah kuteubiet. Malam singoh maté han kuteubiet lé. Na nyang model, cit dari jiôh ju kalon. Alah, nyan dong imum kuak woe. Cit kaitan dah. Nyan gobnyan dong imum hana peue takarat. Kuak woe. Na nyang model, ka seumayang. Teubiet hana jeuet. Mak tuan likot. Kon jeuet udép tanyoe. Tiap bak jeuet matai. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaum, poi teungoh 12 jeuet teubiet tu. Malam singoh han lé lé meuseujid, bak meunasah malam singoh. Kira jih imum bak meuseujid, malam singoh bak meunasah. Alah nyoe lo. Lé hana nyang laén di gampông jih nyoe-nyoe. Hai kan lagèe nyan. Nyang galak awak nyoe kiban dah. Kamoe imum boi tina nyan, nyang galak awak nyoe. Beuteusuet mata kamoe keu imum. Beusaboh-saboh teuk napah kamoe seumayang tarawih. Nyang galak awak nyoe. Ukuran napah kamoe saboh napah seumayang tarawih, ha, kon Fatihah beuhabéh saboh napah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Amin. Meh deukot. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Fadlan minallah wa ni'mah wa maghfiratan wa rahmah. La ilaha illallah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ha. Bèk timun kamoe piôh. Galak awak nyoe. Nyan teubiet keudeh u warong, duek bak warong-warong ngon ideh. Keuleng ngon, "Hai, tarawih kah?" "Ka lheueh, Bang." "Peugah dak goe leuek, gampông kamoe hah, Bang." Seumayang tarawih 20, seumayang witir peuet lé, Bang, seumayang isya peuet, 27 rakaat, siteungoh jeuem seutik lam meunasah, Bang. Gleh. Poh 8 mulai, poh teungoh kureueng hana lé manusia lam dayah, lam meunasah. Bagah dak leuek, bagah dak, Bang. Kancang dak dongku seumayang, hana kutu'oh peugah, Bang. Kiban baca Fatihah, hana kuteumé bayang, bang. Ilôn pokok jih subhana rabbiyal a'la watée sujud, bék lé goe meusigoe han kuteumé kheun. Meusigoe han kuteumé kheun. Lagée nyan geusujud Teungku Imum. Ilôn sujud ilikot subhana rabbiyal a' kai beudôh Teungku Imum. Subhana rabbiyal a' kai beudôh. Ilôn nyang keu a, a, andong kuteumé, bang. Coba, coba. Coba lé. Nyoe gambaran nyoe. Pernah teuingat tanyoe, bang, nyang na leubeh amalan tanyoe lam buleuen Ramadhan kalau malam nyang keu tarawih. Kalau siang berpuasa, malam nyang keu tarawih. Maka setidaknya leubeh daripada nyan cit hana. Tarawih ngon witir, witir kadang na malam-malam laén tapeubuet. Tarawih. Maka karena demikian, walaupun biôk nyang tapeubuet tapi nyan jih. Walaupun sedikit, lheueh tarawih hana tapeubuet laén, tapi sempurna. Khairul umuri awsatuha, sebaik-baik urusan itu yang pertengahan. Mameulée dah hana timang cit. Kancang dah pih hana beureh cit. Meunyoe meulée dah hana timang cit, bèk awak nyoe lôn pih hai cit. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Meunyoe lagèe nyoe tarawih aneuk muda, yakin lôn teubiet. Kon jih dan teubiet ngon-ngon ni pakat. Hana peue kapreh beungoh singoh lheueh ho, teubiet nyoe. Di sika lagèe nyoe kiban keuadaan udép sika lagèe nyoe. Makanya kalau bahan buet ramé-ramé nyoe khairul umuri awsatuha, yang pertengahan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyan ramé dah likot. Nyoe lagèe nyan. Meunyoe langsang dak hana cit. Meunyoe rajam dak pih hana timang cit. Tapeutimang, beunalah setidaknya tumakninah di dalam ibadah kita solat. Maka sadari bang, bèk hana peue meukarat-karat that. Umpama jih tanyoe han ék tateubiet, meunyoe bisa seumayang sidroe, seumayang sidroe. Meunyoe hana bisa seumayang sidroe, leubeh gèt tajak jamaah keunoe. Nyang keu sibuleuen nyan nyang na tanyoe jamaah lheueh Isya inoe di masjid. Laén pat tacok. Maka oleh karena demikian, abang tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah, tarawih nanti jangan kalian tinggalkan. Iji pantang simalam tatinggai. Nyoe pantang, bang. Tarawih nyoe kakak pantang simalam tatinggai. Nyoe bak awak nyoe hana bisa lôn peugah, kon peue laén. Awak nyoe cit na awak nyoe tinggai, enteuk lam sibuleuen kon hana mungkin. Enteuk kon hana mungkin, enteuk hana jeuet seumayang keunan cit. Beurati teungku hana tinggai tarawih, nyoe tarawih. Hana bisa. Ngon tanyoe nyang agam ilèe bang nyang hana halangan. Iji meunyoe ka siuroe simalam tatinggai tarawih, malam singoh ilakèe lom. Meunyoe ka malam singoh ka na, malam lusa ilakèe lom. Sama lagèe tinggai puasa iji. Nyoe deh. Puasa meunyoe ka tatinggai siuroe ilakèe dua. Meunyoe ka tatinggai dua ilakèe lhèe. Meunyoe ka lhèe ka peuet. Meunyoe ka peuet na limong. Meunyoe di ateueh limong hana lé, tapeuuroe raya ju bandum. Ata ka tanggong. Iji nyoe buet di. Maka oleh karena demikian, abang kakak ibu lôn tuan ban bandum, selagi mampu, selagi tenaga masih ada, tidak ada uzur syar'i pada yang tinggai puasa, puasa bang, bagaimanapun keadaan kalian. Hék dak teungku, teungeut. Hana péng teungku, lôn woe keureuja gohlom ijok péng teungku, paki lôn teungeut inong lôn di rumoh. Kami mengerti keadaan kalian yang lelah. Kamoe-kamoe teupeue awak nyoe wajéb meumita, hana wajéb meuteumé. Asai ka na awak nyoe keureuja walaupun hana meuteumé, ka bangga kamoe inong. Ma hana sapeue na teungku, ma ka lheueh takeureuja hana paki. Ibu-ibu lagèe nyan cit meunyoe iwoe lakoe tanyoe keureuja teungoh hana péng. Bèk paksa. Lakoe tanyoe wajéb keureuja nyang hana wajéb meuteumé. Rezeki itu Allah yang berikan. Cuman dia wajéb bekerja, berusaha. Meunyoe ka diusaha hana kiban. Ka hék dikeureuja. Gaji bulanan. Ka trok buleuen iplueng toke. Roh talakèe. Tajak dot ma lakoe nyoe lom. Ah, bang ka nyan. Ada peugah awak nyan lakèe nyoe, nyan pinjam gabeh habéh nyoe, nyan lakèe biôk-biôk nyoe, na kafé, na kafé. Nyoe model lagèe nyoe awak nyoe kamoe cit ka hèk keureuja keunong peungeut awak nyoe lagèe nyoe di rumoh, pintoe hana payah peuhah lakèe idin. Tahu kalian kami, kamoe meunyoe ka beungèh bèk meuwayang. Walaupun lheueh nyan teuh kamoe lom tukang boh pintoe. Nyang pintoe leukang lé sigoe. Kamoe teupeue jih. Kamoe sumpah mara pingan lé nyan kamoe tukang bloe lom. Kamoe leukang tingkap, kamoe leukang jeundela, kamoe lé nyan tukang, kamoe teupeue. Nyoe kutipak pintoe lôn boh, oh kutipak ju lé. Enteuk taboh lom. Kan lagèe nyan. Maka, cobalah. Geutanyoe seubeutôi kon nyang tukang membangkitkan semangat suami. Na jok péng lé awak nyan yah. Nampak toke-toke kai plueng. Nyang weueh lôn cit bang jih. Minyeuk Honda tiep uroe mutang. Tanyoe na jana tamutang. Aku manong peue bayeue utang, kada manu-manu, keu rumoh inoe teupaak-paak, keu rumoh. Nyan hidup malée peurumoh hi. Paki untông ah. Mai tanya paki, ilôn lé paki mau. Mai lôn rencana kudot cit tanyoe, ujoe kudot, ujoe kudot, ujoe dot, meunak kalon. Ipo gigoe han. Makai hargai suami kita nanti, umpamanya kan meunyoe keureuja singoh. Meunyoe teukeudi hék that tanyoe bang, piôh. Bèk peubateue puasa. Meunyoe ka tapeubateue siuroe, teutap dilakèe dua. Mang beu-o tabuet puasa ukeue. Sabab geutanyoe meunyoe ka tapeubateue dua, enteuk ka beu-o taqadha. Geutanyoe agam hana teumé qadha puasa. Kalau lam buleuen Ramadhan kita tak sanggup berpuasa, bang, hana peulumpo, bang. Bak buleuen-buleuen nyang laén sanggup kita melakukan puasa nantinya. Meukarat. Kecuali uzur syar'i. Uzur yang dibenarkan kita berbuka puasa, ndak masalah. Geuh nyan. Abang kakak ibu lôn mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe ka rasa jih nyoe. Hana peue takarat lé do. Ya. Jadi mudah-mudahan puasa ukeue nyoe singoh menjadi satu bulan maghfirah, bulan ampunan, dan bagi geutanyoe ibu bapak meuteumé ampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala.